Wĩkwatyo nĩ wakwa kana watinda nesa, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 17, mwei nĩ wa 8, mwaka nĩ wa 2025. Tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa, twatianie wa kyumwa mũvĩtu na tweew'a na tweekĩwa yĩ tũkethĩana ĩngĩ ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Tũlike vo, tũvoosany'e mĩsakwa ĩla yĩ vo ĩkũmbĩnĩ ta kĩthĩo o tondũ twĩkaa. Na tũtanamba ũlika nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa na ĩngĩ tũlike vo, tũvoosany'e mĩsakwa ĩla yĩ vo ĩkũmbĩnĩ ta kĩthĩo o tondũ twĩkaa. Na tũtanamba ũlika nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa na kũkũelesya maũndũ ala tũũneenanĩsya ũmũnthĩ, nenda kwamba kũũnenga maũvoo maseo ma nthĩ itũ ya Kenya. Harambee Stars nĩmeenda maisinda ĩthaũ ya mũthya ya makundi kana groups. Nĩme nthĩnĩ wa Group A, na ĩndĩ Kenya nĩmakũna Chipolopolo ya Zambia mbao 1 kwa mũlũtũ kĩwanzanĩ kya Kasarani, vala yu Kenya nĩyo yatongosya nthĩnĩ wa Group A. Namba 2 nĩ Morocco, na yu Kenya ĩkakomana na Madagascar Wakatano ũkĩte nthĩnĩ wa quarter finals. Kũu nthĩ ya Kenya maendee na kwĩka nesa, lakini ĩtina wa kũnengwa morale, kya mbee nĩ ya Kenya kwĩsĩla kũshabikia kana mafans, na ĩndĩ kya kelĩ, na kĩla ngwĩkwatya nĩkyo kĩnenange, mbesa ila methĩĩtwe mayathwa nĩ President William Ruto. Na ũmũnthĩ Raila Odinga o nake ongela 500,000 kwa kĩla mũthaũki. Kwoou ĩthaũ ĩno ya Zambia, athaũki asu ma Kenya Harambee Stars makwata silingi milioni 3 kĩla mũthaũki. Twetele twone nthĩnĩ wa quarters maũndũ mentha mailye ata. Na ĩndĩ asu nĩmo maũvoo ma vata mũno ma nthĩ itũ ya Kenya tũtanamba ũlika maũndũnĩ ala tũneenanĩsya vano. Na ĩndĩ kĩngĩ, mashabiki ma EPL, EPL nĩsyokie. Mashabiki ma Manchester United, poleni sana. Mwakũnwa nĩ Arsenal 1-0. Chelsea maĩ mũno vathei kwa vathei na Crystal Palace. Na ĩndĩ Nottingham Forest matandĩka Brentford mbao 3 kwa 1. Isu nĩ ngalĩko sya mathaũ. Yu tũsyoke vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa, tũlike nthĩnĩ wa maũndũ ala tũneenanĩsya. Na ũmũnthĩ nĩenda tũsisye State of the Nation, kana ũndũ nthĩ itũ ya Kenya yĩendee kũvikĩĩa vau. Na nĩna maũndũ ta atatũ ala ngwenda tũneenanĩsye nthĩnĩ wa ũneenany'a ũũ wa ũndũ nthĩ itũ ya Kenya yĩendee. Kya mbee nĩ ĩũlũ wa ũneeni ũnaneeniwe nĩ President William Ruto e ngalĩko sya kũya Homa Bay, kyathĩnĩ kya Devolution Conference, kana ũmbanonĩ wa kenda wa Devolution Conference ngalĩko sya Homa Bay. President nũnatũlile mũtĩ ambunge, asya kana no ene vaya mbungenĩ ũlũsani ũemee vau. Ayumbe komiti imwe nĩsyĩthĩĩtwe iyĩtya mbesa kuma kũla kwĩ maovisaa ma silikalĩ, kuma kũla kwĩ maminista, kuma kũla kwĩ magavana, nĩ kenda maandĩke livoti ĩũlũ wa makũlyo ala atongoi aa maendaa ũkũlw'a vaya mbunge. Nenda tũneenesye kĩu na atongoi ala nĩ namo vano, naku we wĩndavya wĩona ũneeni ũsu wa president wĩonany'a ata? Nũndũ nĩtwĩsĩ nesa mbunge, ma mbunge itũ ala mevo kwa oyu methĩĩtwe maitũlwa mũtĩ mũno nũndũ wa kwekeea silikalĩnĩ. Na yu silikalĩ ĩla makwekeea, ũla ũtongoesye ĩ silikalĩ nĩ president, na matũla mũtĩ easya ũlũsani ũemee vau. We wĩona ata mawoni maku ĩũlũ wa ũneeni ũsu wa president, na kana nĩw'o nũkwona ayumbe ta menthaa maitwaĩĩsya ũlũsani? Kya kelĩ nĩ ĩũlũ wa ngwatanĩo ya ũlei. Ngwatanĩo ya ũlei vaa nthĩ itũ ya Kenya, ve atongoi kauta methĩĩtwe vo, ala methĩĩtwe matongoesye ngalĩko ya ũlei, mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka, wa DAP Kenya Eugene Wamalwa, wa PLP Martha Karua, mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua, katĩ wa angĩ. Ĩndĩ kwĩ amwe mekwona kuma Gachagua athi US, na yu nũkũsyoka wa kana, nĩw'o kwĩtha aisyokethya vaa Kenya. Ve amwe mekwona Gachagua kuma athi US, ũlei ve ũndũ wĩthĩĩtwe wĩ mũkilu. Nenda tũkũlany'e, nĩw'o kana ũlei wa nthĩ itũ ya Kenya nĩ Gachagua, vate Gachagua vai ũlei? Nĩngwenda wĩthĩe tũineenanĩsya kĩu, nũndũ kwĩ amwe mekwona Gachagua ona e nthĩ ya America nũ aneena silikalĩ yĩmũsũngĩa. Kwoou mayasya kana Gachagua nĩwe opposition leader. Ĩndĩ twasyoka ngalĩko ĩngĩ, mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwe wĩthĩĩtwe ayasya nĩwe mũtongoi wa ngalĩko ya ũlei, na nĩwĩthĩĩtwe aikosoa silikalĩ ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ. No yu mĩtũkĩ nũneenie ĩũlũ wa Kenya Pipeline, ĩũlũ wa kũnenganwa kwa maũthũkũmi ma kambuni ũsu wa Kenya Pipeline kwa kambuni wa kĩmbene, privatization. Kalonzo nĩwĩthĩiwe aileana na kĩu, na o ĩngĩ nũkũtũla mũtĩ kyama kya ODM na Raila Odinga, ayasya kana mena mematataĩte kũũ kũmwe silikalĩnĩ, kũũ kũngĩ ũleinĩ. Kya mũthya kĩla ngwenda tũneenanĩsye vano nĩ ĩũlũ wa ĩ devolution conference, myaka nĩ 12 na myei kauta. kuma silikalĩ sya mĩtiũko syoka mwakanĩ wa 2013 mweinĩ wa katatũ. Kũu nĩ myaka 12 na myei 5 kuma silikalĩ ino sya mĩtiũko syoka, silikalĩ ithi sya mĩtiũko. Kwa woni waku, nũkwona sietete change kana ĩla yĩtawa nitethetye ũndũ vaĩlĩte kana nĩva vena ũvungũlu pakwenda kũkaswa nati nĩ kenda ũsethĩa silikalĩ sya mũtiũko nĩ syaĩla kana nĩsyaĩlya maũndũ ũndũ vaĩlĩte. Yu ĩkũmbĩ nĩyavingũka, maũndũ asu atatũ katĩ wa angĩ ala makwĩtha mayumĩla vaa kĩlungunĩ nĩmo tũkwĩtha twĩneenanĩsya na aeni makwa nĩmavikie. Ateo ũmwe ndevo, eĩ anamanyĩthya kana nũndũ wa itumi itathũkĩĩka ndevika, ala monie poster nĩmonie ve na aeni atatũ. Ĩndĩ Mheshimiwa Steve Kilonzo wa Makĩndũ ndanavika nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũmũnthĩ. Ĩndĩ angĩ nĩmavikie, nĩngũmanenga mwanya nĩ kenda ũsĩthĩa nĩ maũtumũsya twambĩĩe. Maũtũmani maku 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Wasemba nthĩnĩ wa page isu syĩ itatũ nũkwona twĩ ĩmwe kwa ĩmwe, na ĩndĩ ũtũmani waku watũma nũũvika. Namba ya simũ nĩ 0113809775. Saa sya simũ syavika, kũna ũthesya wasya wa TV na redio nĩ kenda twĩw'ane nesa. Ũndavye wĩtawa ata na ũyumya mawoni kana ĩkũlyo kĩlungunĩ kya ũmũnthĩ. Na ĩndĩ mũthya, nthĩnĩ wa YouTube twĩ vo, Mũtongoi TV stroke FM Official, subscribe nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube. Ĩkũmbĩ nĩyavingũka, nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, kalivu kĩlungunĩ, tũtambany'e nginya mũthya. Na ĩndĩ atongoi, nĩkwatĩ mwatinda nesa na mwatua nesa. Bishop, tweleona na ĩkũmbĩnĩ tene, o tenange, Kilonzo nĩkwatia nota. O mũno. Kilonzo ti mũno, nota syumwa itatũ tũtonana, ĩndĩ ti karibu sana ĩkũmbĩnĩ, naona Kilonzo atinda kĩwanzanĩ, Bishop atinda kanisanĩ. Twambie na Bishop. Asante. Ndĩsĩ wa judge na kyaũ. Kana atinda kĩwanzanĩ, kana nũndũ wĩkĩte t-shirt kana kyaũ. Anyway, mwĩthukĩĩsya mwendwa, eka ngũkethye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ngwĩa nĩtawa Bishop Jonathan Muthoka. Nĩ fully ordained and consecrated bishop wa kanisa wĩtawa Jesus Liberation Ministry International, ambapo headquarter itũ yĩ Ilovi, makanisa angĩ all over this country of Kenya. Besides that, nĩ deputy leader of majority wa county ya Makueni, na at the same time nĩ MCA mũnyuve na kyama kya Wiper kũya ĩlembetanĩ ya Ilima Ward, Kaiti constituency. Nĩnĩsĩ kwĩsĩla kũneenany'a kwa ũmũnthĩ, nũũthi kũathimĩka, nũũthi ũmanya maũndũ ũtemesĩ, na nĩĩkwatya kana kĩla kyonthe tũũthi ũdiscuss vaa kĩkũete ũseo na ũtanu na ũmanyi mwingĩ kwaku. Asante. Thank you. Karibu sana, Bishop. Kilonzo? Yes. Watinda ata? Onesa ti inywe. Nesa kũu twĩ sawa. Karibu ĩkũmbĩnĩ ĩngĩ. Asante. Mũsyaĩĩsya, eka nakwa nose kamwanya kaa nĩmũkethye na ngũmũthokya ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Na ngũtũngĩa Erastus mũvea nũndũ wa kwona ne waĩlu tũkomane vaa suo na Bishop, kana tũkunĩkĩle nĩ kyaũ kyendee, na katika mĩvĩa ĩsu ĩtatũ wa mention ya corruption na mbunge, devolution, na vala ĩthiĩte ĩthũkũmĩte kuma ĩla yasoviswe 12 years back. Nĩ kaĩndũ tũkakunĩkĩla na twĩkasya nesa twone vala tũvikĩte as a country. Na ndiũmũthokya na ngwasya twĩthĩe ĩmwe, na ngũthokya andũ monthe ma Kitui kuma Masakũ, kana twĩloele kĩvĩndĩ na twĩtetheanĩsya kũkwatĩanĩsya. Ĩĩ. Asante. Yes. Aya, yu mũsyaĩĩsya mawoni maku mambĩe kũka, nĩngwĩtha ndimasoma tũendee, o tondũ naweta mĩtandaonĩ yitũ yonthe, vamwe na namba ya simũ. Wakyumwa mũvĩtu nĩtweethĩiwe na kathĩna ka simũ. Andũ ma simũ nĩmeethĩiwe maiteta mũno mayasya syĩnalika. Ũmũnthĩ tũtata ũndũ vatonyeka wĩsyaĩthya simũ nĩsyooka nesa. Kwoou ambĩĩa kwĩyũmbany'a kumya mawoni. Nĩenda tũlike vo ĩmwe kwa ĩmwe na Bishop. Ĩtĩkĩli nambĩĩe naku. Na nĩambĩĩa naku ĩũlũ wa ũneeni ũsu wa president. Nĩkwatĩwe na wĩwie, nĩkwatĩwe na ĩkw'o kwanza devolution conference kũya Homa Bay ĩla ĩthelile Wakatano. Na ĩndĩ ũneeni ũsu wa president nũneethĩiwe, andũ aingĩ maenesilasya kana president nĩwaneena ĩũlũ wa ũlũsani nthĩnĩ wa mũno vaya mbunge. Na twĩnene ĩũlũ wa mbunge, nĩtwĩsĩ nesa kuma silikalĩ ya Kenya Kwanza yosa ũteleva, ambunge nĩmethĩĩtwe maitũlwa mũtĩ mũno aingĩ, ona ve ambunge maĩ Azimio ma kĩla mathi Kenya Kwanza. Na watũsisya mũno mũno maũndũ ala methĩtwe mekũnwa vaya mbunge, kĩndũ kya mbee ta finance bill ya mwaka mũvĩtu, nĩtwonie ũndũ ayumbe matũlawa mũtĩ, Akenya mangĩ malea finance bill, mathi maandamanonĩ, kwathi ũndũ kwaendie, lakini ayumbe mavĩtũkĩthya ĩla finance bill, ĩndĩ president amĩka ata? Amĩtũnga na ĩtina. Na nĩtwonie president mũthenya ũsu alile kũsign, nĩtwonie ayumbe maikũnanga mbĩ, ayumbe o ala mavĩtũkĩthĩtye. Kũu nĩnjatĩte kũelesya ũnyanya wa ũkava wa legislature na ũkava wa executive, eh. Yu twauma vau nĩtwonie ĩvinda ya impeachment ya Gachagua. Gachagua oka aimpeachiwa, nĩkũwetekana kana ayumbe nĩmethĩwe me compromised. Nĩ ayumbe aingĩ nĩmaneenete, ona Senator Maanzo nũneenete vaa akasya kana nĩmanengawa mbesa, nĩmathawa mbesa, makewa i mbesa i milioni 5, osa nĩ kenda ũng'uthũle Gachagua. So, ĩ relationship yĩthĩtwe ĩyoneka ta me vamwe, na yu president nũũ nũneenie, asya ũlũsani ũtwaa vaa mbunge. Bishop, kĩu kĩmaanisha ata? Eka nambe kwasya mbee nĩ mũvea. Nũndũ kĩndũ kyu mũsumbĩ ũneenie. Aswahili maisye, ĩla ũkona vandũ vena syũki, manya vandũ vau vena mwaki. Na wasisya president nĩ kana aneene kĩu, vena maũndũ mana nyie ala nĩ kwakwa ta mũndũ. Nĩla namwĩthukĩĩsye, nũndũ nailyĩ nthĩ nĩmwĩthukĩĩsye, nĩnakwatisye kuma ũneeninĩ wake. Kĩndũ kya mbee nĩ kana, nũndũ ũũ nĩ mũndũ wĩkalĩte serikalĩnĩ for a very long time. Aekala serikali ya Moi, ekala serikali ya Kibaki, ekala serikali ya Uhuru, e vice president. Na yu e serikalĩnĩ yake we mwene atongoesye. Yĩ mean kĩndũ kĩu neeni aneeni out of experience, out of interaction, and out of what's going on. Na nye nasya kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ president ũvikĩte vandũ yu, wesa ĩthĩa nũvĩtie kũamũa kava new'o atavya andũ kweli ya kĩla kĩendeea katika serikali. Nĩ kyaũ kĩũthimbĩtĩsya kĩ? Wasisya wa analyze nesa, nĩtwonete nesa ki. Yes. Amwe ma akyũmbe ona mayĩtwa nginya nĩ EACC. Na tũkasoma maganzetinĩ. Yes. Ũkũũsu kwa mismanagement ya CDF. Nĩtwonete amwe ma akyũmbe mayĩwĩkĩwa katika TV-nĩ. Tukiwa ripoti ĩno ĩnaĩle kũka yĩilyona. Nĩũnenga example. Ripoti ya Thange ĩnatwaa o ĩsyaaw'a na andũ, ĩndĩ maenda mayandĩka syĩndũ, maĩ compromise wa. Mwishowe nĩwĩsie kwona what has happened out of it. Yes. Wasisya Gachagua ayũka kũimbichiwa. People came out. Na andũ nĩmekwĩneenya makasya, ithyĩ twanengiwe mbesa. Na twaĩvĩtwe mbesa sya nũndũ mũna. Ona ĩtũkwona ũla wakuĩte motion. Ayasya ve balance yake yatialĩte. Na ĩtũnasomea ngazetinĩ, ayatwĩka kana ve balance yake yatialĩte, waĩle kwĩtha anengiwe kwondũ wa ũla wekĩte. Watethisye. So he was not doing it out of goodwill. He was doing it out of what? Out of being bought, kana kwa kũĩvwa. Na yu ĩla wanengwa mbesa kana wenda ũkeke kĩndũ fulani, nĩ kana kĩngĩ kĩkĩke. Isu nĩ corruption. Okay. Na ũsu nĩ wĩa waku mwene waĩle kwĩthwa yĩka. Nĩ function ya mbunge kũsisya serikali na kũseũvya mĩao na kũ oversee ma CS. Lakini ethĩwa matonya ũnengwa mbesa kana masyoke ma tilt report, na ũsu nĩ wĩa woo. Then yĩmĩne atĩ kĩinũa mũgongo kyu manengiwe, ĩsu ĩ corruption. Na we president aineena ũu, no nĩ mũndũ na PhD, nĩ mũndũ na experience, ndaneena ũu endia. Yĩmĩne kana nĩ kĩndũ wonete na nũthoimĩte na nũkyene na no kwĩthwa nake mwene e mũvinyĩĩe, wathiwa nũtonya kwĩmbichwa aumye mĩio. Bishop, ũtanamba ũthi vu kwake, vu kwa kũvinyĩĩwa ayumye mĩio. Nĩwasya ayumbe nĩmaneenete ĩũlũ wa kũnewa mbesa. Yo mbesa imanengawa ĩnũ? Na president no wĩthĩwe e ũmwe katĩ wa mix ĩsu. Ta mũndũ. Nũndũ president nĩwe wĩ at the top. Nĩ aibu nene mũno kwake kwanza kũũngama akaneena kĩu. Nĩkĩ? Nũndũ yĩmĩ etwĩkĩĩthya kana ma CS make onthe nĩ corrupt. Ũla ũkwete ũvungũo wa mbesa vaa Kenya ti mũndũ ũngĩ, nĩ president. Ũla ũkwete the key to reprimand nĩ president. Na enda nĩwonete kĩu kĩyapeni, aile nthĩ na uwezo wa kwĩa andũ ma EACC, "Get for me this guy, get for me that guy." Nũndũ syĩndũ nyingĩ ila itiliteawa nĩikonzenĩte ovisi wake. Ĩla yumĩte nthĩnĩ ovisi wake no nginya wĩthe wĩ involved. Kĩla how it is involved, ndĩsĩ. Atonye ngulu ndĩsĩ kana nĩ ananena aĩkwĩkĩa kana nata, lakini nye nasya atĩ, etha ve corruption yendea vaa mbunge, ĩtiendete nginya ĩkathiũlika State House. It is not outside the State House. Nũndũ andũ make ma cabinet etha mai vandũ aa, then yĩminyu onake mwene, syĩndũ imwe no ũsisi, na he can control them. Yes. Thank you. Kilonzo. Ĩĩ. Nũnethukĩĩsye. Onaku ũnaĩ Homa Bay, eh? Yes. Ai, ũseo nĩneena na andũ manaĩw'o. Yu, devolution eka conference. Nambe kwosa ũneeni ũsu imaanisha ata? Nĩwamwĩthukĩĩsya Bishop? Ĩĩ, nĩnamwĩthukĩĩsya Bishop na nenda ũmũkosoa. Na nĩwĩsĩ twĩmwĩta Bishop ta mũndũ wa Ngai, na mũndũ wa Ngai anene ũneena ũla ũw'o. Ũũ nĩ Bishop na Ruto to some extent no tũmwĩte o Bishop, nũndũ tũmwĩtaa a man of God. Evangelist. Yes, na aneenaa ũla ũw'o. Lakini ndaaĩtĩkĩw'a mauta. Enda, lakini akesa kwĩtĩkĩw'a. Okay. Yu, Bishop, President vala wĩ, ve moneni elĩ ma President na ma mũndũ wĩtawa Mbadi. Andũ makwenda ũma contradict. Mbadi ĩla ũnatavisye andũ ũw'o kuhusu ila mbesa syendae katika capitation school, manendie kwona to kũvalũkya kĩsomo. Lakini anamatavisye ũla ũw'o, kĩ kyendee. Anamĩie. Anamĩie, mbesa ila syana kũthi sukulu per student syĩthĩlaa 22,244 bob. But syaĩsa kwĩvĩka na twĩtonya ũsyĩva. Currently, tũtonya kũĩva only 16,900. Na andũ menda ũmũvũa mũno na kwenda kwona ta kũvalũkya kĩsomo. Na nĩyo kĩtumi ĩla twaĩ vaa naku nakwĩie, kuma 2018, mbesa isu sya proposal na syĩkĩwa katika budget, syĩlũ syĩ 22,000. Syaĩsa kwĩvĩka ona mwaka ũsu. Ona mwaka ũsu mevie 15. Na yu Mbadi anaumĩlilye wa matavya ũla ũw'o, lakini tume vu kwa Mbadi, tũke vaa president. Yu kũka vaa ve president, twĩ sure vai mũndũ Kenya ũtesĩ kana Kenya ĩ corruption. Twekana na kwĩthĩa sineniwe nĩ mũndũ wĩ silikalĩnĩ kana nde silikalĩnĩ. Kenya corruption ĩ ĩũlũ mũno. Kuma kwa national government to the county government, corruption nĩ mbingĩ. Na wasisya president kĩndũ kĩla ũneenie nĩ kyaw'o. Mbungenĩ kwĩthĩawa na committees. Na committee isu anaisye syĩ ũlũsani, na nĩ kaw'o kau na vai mũndũ ũtesĩ. Na one mheshimiwa nĩesĩ saa ingĩ ona ve syĩndũ mendaa kũpush, assuming ta MP. Na ũkwĩthĩla, no noni andũ makwenda ũvũa Ndindi Nyoro mũno. Nũndũ ĩla ũnaĩ katika chair wa budget, anakusasya o syĩndũ atwaĩte kũ? Kũũ. Mbika ila kĩndũ kĩnalipũkie na asenza nĩ andũ mamwĩa hapana. Wanenũsya regions syonthe na kĩla andũ makwenda na ĩmanenge. But wasisya ona report yauma, ũnonie syĩndũ syonthe anakwĩte atwaĩte kũ? Kũũ. Na ũkĩtasya committee isu, no mbika ũnene nake nesa nĩ kana akwalokĩtye kĩ kĩkwendekana. Na ii nĩsyo syĩndũ ila president ũkũneenea. Kĩngĩ, katika kwasya kana president ekĩa kuimpeachiwa nĩ ma MP, kaindo kana kanena Radio 47 ĩso. Ve andũ elĩ katika katiba me disadvantaged, president na governor. Twĩ sure president avĩtũkana na ma MP na malika mbunge ũnĩ kyoko saa 3, by lunch time anekwĩthĩa mamumisye kĩvĩlanĩ. Twĩ sure governor akemanwa na ma MCA na ũnĩ kyoko makekala sitting saa 3, syĩvika lunch time, manekwĩthĩa mamumĩtye. Jobless. Now, andũ asu me elĩ meyĩtwe in a situation whereby no mbika mabefriend andũ aa by all means. Wĩ ngavana no mbika wĩkale nesa na ma MCA maku. Nũndũ alea kwĩkala namo nesa, nĩmokwĩka ata? Wĩ president no mbika wĩkale nesa na ma MP. Na alea kwĩkala namo nesa, no makwĩka ata? No makuimpeach. Na ũtanamba ũthi vaasa ĩ. Ĩĩ. Ndanoolwa. Ĩĩ. Wase mekale nesa. Yes. Na yu no metie corrupt. Yes. Yu nĩmeĩkala nesa. No mekalile nĩwĩsĩ kwĩtwa corrupt na kwĩkala nesa nĩ syĩndũ ile tofauti. Yu president wasya kĩla ũĩndesye, na nĩ mũndũ, na nĩ, wasya katika traditions syake nĩ mũndũ endaa kwĩkala nesa na kĩla mũndũ. Either wĩthĩe katika opposition kana va, endaa tu mwĩkale o ĩmwe. Ndasiasya siasa. Na kau no ngũtavye nesa, na andũ maingĩ nĩmene. Mfano, o ĩla manaminie kũlika mbunge monthe, ma MP maingĩ ala manaĩ side ĩĩ ĩngĩ nĩmokie kwake. Nũkwatya? Finance bill isu vai allegation kana mekie kũthooa. Ona vai corruption ĩkũneenewa. Ona vai thĩna, nĩwĩsĩ, point ĩla ngwenda kũpass nĩ kanaĩ. Point yakwa nĩ kanaĩ. Nũndũ wa risk na syĩndũ ilĩ, risk ya kũvĩtĩsya miswada ĩla yake ũkwenda, nũndũ ũkitasya avĩtĩlasya mbungenĩ, na no mbika ĩthĩe na majority mbungenĩ, ketha nũkwenda sivĩte. So number one, he is forced to work with everyone kwa parliament. Either kwĩna mbesa ũkũnengane, kana vate mbesa ũkũnengane. Nũkĩte kana ve mbesa inenganawe we? No syĩthĩe syĩvo, nasyo no syĩthĩe sitevo, but this is the point, eh? No mbika athũkũme namo, nũndũ wa kũvĩtũkĩthya misaada, miswada ĩla ũkwenda ĩvĩtũkĩwe. Na number two, relationship yake na ma MP, no mbika ĩthĩe ĩũlũ mũno. Nũndũ wa kũ avoid issues na wrangles. Na wasisya ta kĩĩ kĩnendeie na Gachagua. Na mũndũ w'onthe nonaa e defend kuimpeachiwa kwa Gachagua, ndionaa ta leader. Gachagua na twĩsuo is not an option to leadership. Ona wamwia vaa na wamwia vaa, na nĩkyo kĩtumi nendaa kũkũlya andũ ala mekalaa na Kalonzo, nĩ kyaũ methĩawa maatĩĩte vala ve mwana ũsu in terms of leadership? Okay. Na Gachagua, nenda ngwoni the way relationship ya kwĩkala na ma MP ũndũ wakĩa. Gachagua ndanaĩ na MPs manaĩ side yake. Anaĩ namo lakini anini, aya no acio. Exactly. Na ichu nĩkyo tũneenea. Wasisya ona Ruto last time katika previous regime, nowe waĩ na ma MPs ala majority. Na nĩyo kĩtumi wa survive a lot of things, na ndaimpeachiwa. Otherwise, ĩkĩthĩa mavikie vandũ Uhuru akona nao mwana nde na ma MPs, na atwaa mswada wa kũmwimpeach mbunge, ethĩa impeachiwe haraka mũno. Kĩngĩ, ũvoo wa corruption, Ruto nĩ mũndũ ũkwete kw'oko pyũ. Vai president katika asu monthe mokĩte Kenya, four. Na nĩngũkwatĩaa sya ino, tũthiaa ũu, presidents maitũ mathiaa ũu Kenya, me atano. This one is very different. Vai mũndũ, President Ruto. Ruto. He is alone here. Mwana ũũ ũla ũthũkũmĩte na kĩ corruption Kenya, ũyakũnwa nĩ mũndũ ũngĩ Kenya. Na kũtavisye vaa nakwĩa Akenya wa, ĩkethĩa namakũlasya tene makwĩa mask ĩtũmĩkaa nĩ ndakĩtalĩ kana, okay, kana COVID. But government cashiers sinatũmĩaa mask. Ruto no nokie aumye syĩndũ isu syonthe pyũ. Oyu vai vandũ mũvĩanĩ wa serikali ũtonya kũthi ũkeva mbesa wanengane cash. Anetie na mwĩta wa 22222. Ĩla wekya mbesa syĩthi katika single government account. Na mĩvĩa mbingĩ, ona oyu immigration, ona wenda kyaũ kĩla kĩndũ. Corruption, in terms of, corruption, no, kũkita corruption, kĩla mũndũ nĩwĩsĩ. Ona waĩ wasya Nairobi River ĩnasiĩwa na andũ na cartels. Endi amaumya pyũ na syĩndũ mbingĩ, ona mĩũnda mbingĩ ya serikali yatũngwa. Ona ma MP asu ũkwasya, Bishop ũkwasya, methĩĩte metawa kotini. Tene twĩnonaa syĩndũ isu. Kwa mfano, no itwasisya. Ndomine nũndũ nĩnekũlya ĩngĩ kũkũlya. Yes. Tafadhali. But corruption nũseo ta president address, nũndũ nĩtwĩsĩ corruption nĩendee. Thank you. Na ti makosa we kwasya kwĩna corruption. Baba kĩno kekũma Bishop mũno. Yes. Ndawĩsĩ ambĩie na kwasya, ka correct Bishop. Yes. Ati ndesa kwĩw'a nĩ correct ya kyaũ. Ndĩsĩ kana yasya kana waisye. Kati mine, ndĩsĩ kana yasya kana Ruto, our president, ndaneeasya kana andũ aa nĩ corrupt, nũndũ nasya nũnaĩtĩkĩlile kana ma MP nĩ corruption. Waisye. Two, report ila maandĩkaa, maandĩkaa report sya departments, in most cases, for CSs. Nũndũ they are linked to the functionality sya CSs. Na vaketha ve mũndũ ũnenganae mbesa kwa MPs, nĩ kana report ichenjiwe, either iuma katika government department, ama head of departments sya government. Nũndũ paingwa report ĩngĩ, legislature yandĩkaa eka ya departments sya government. Either you mean kana paingwa mũndũ ũngĩ wĩnthamanenga mbesa, no enthe syumaa pau kwa department, which means it is from the government to the MPs. Now here is the president saying, "My government is corrupt, is paying the MPs." Okay. Yui, correction yakwa ĩ kwa ĩ. Bishop waisye, Bishop waisye, Bishop waisye, nĩ kĩndũ kĩna nzoni president kũweta kĩndũ kya mũthemba ũsu. Kĩna nzoni. Kũ nĩvo ngũcorrect. No, waisye, that is why, ĩla kĩtumi naisye nenda kũcorrect. Waisye. Ngũcorrect you. Yes, aisye nesa, aisye, nĩ kĩndũ kĩna nzoni kwĩw'a president aineena kwasya ũvoo wa corruption. Yes. Na nĩyo nambĩa na kũmwĩa ai. Because the bulk president, aya, yo, eka so, yu president aĩtye kwĩna corruption, nĩ kĩndũ kĩseo. He is the boss. Yes. Na e coordinate a lot of departments. E vala ũilyĩ kũũ nzĩ no kwĩthĩe kwĩna andũ mena ũlũsani. For instance, ta mbunge isu ũnawetie. Na kũandresiwa kĩndũ kyu nĩ mũndũ ta president, kĩina makosa ona vanini. Kĩla kĩtonya kwĩka nĩ kũkũlya andũ ala masakũe na leaders. Na nũndũ nũneewie ona ĩkĩneenea katika devolution, kĩla mũndũ anaĩ vau. Nũnakũlilye andũ meke kĩla kyanĩwe nĩ kana tũsafu mwene nzĩ. Wasya syĩndũ ila sikwenda kwĩkwa Kenya nĩ mbingĩ mũno. Twĩna corruption, vai vandũ tũthi. Very correct. Nũkwelewa? I agreed. Yes. Na katika andũ ala masakwĩtwe ta leaders na twambĩe na ambunge asu na kwĩsĩla kũla kwĩ governors, nĩ kĩndũ kĩ vata mũno pyũ mũndũ kũ control corruption. Nũndũ ona twĩ vaa, ona twĩ suo Bishop nũkũtũtavya katika county ya Makueni, ndwamba ũmbĩa nĩ kĩtambaa kyeũ. Kwona corrupt elements ku nthĩnĩ. Corruption is all over. Yes. So, na ngavana wenyu akongama akasya andũ makwa mena corrupt. Ndethĩa ekosea. Ethĩa etavya andũ ũla ũw'o. Okay. Na kĩla tũtonya kwĩka ta Wĩminĩe yu. Ĩĩ, ngũminĩa. Kĩla tũtonya kwĩka nĩ kũsisya syĩndũ ila syanĩe kwĩthĩa sikwĩkĩka kwĩsĩla kũla kwĩ maovisi ma silikalĩ, nũndũ tũtonya ũsiĩĩa corruption. To you in terms of payments na syĩndũ mbingĩ na transactions sya Kenya, nitilĩte corruption close to 95%. Nũndũ vai vandũ tũkũ operate na cash ta tene. Na twĩsĩ ũũ nũkwona services ũndũ siendee na kwĩthĩa delivered. Syĩndũ isu ũkwona Ruto endee na coordinate na ũkũnĩte na construction siendee. Ĩkethĩa ti corruption, ĩkethĩa ti kũsiĩa myanya ĩsu ya mbesa isu kũwa. Twĩamba ũvika vala tũvikĩte as a country. Okay. Na sorry. Yes. Nĩenda ũndavye atĩ, Yes. Na ũtavya Kenyans. Yes. Etha mũsumbĩ nũkwĩtĩkĩla kana Yes. ve andũ meũnengwa mbesa nĩ Yes. heads of departments syake. Yes. Na andũ ala ũneenea mũno mũno mekalaa katika cabinet. Na ndaneena kĩndũ kĩĩ atesĩ. Nĩkĩ tũtekwona ai reprimand ũmwe kana ayasyoa ambe kũinvestigate nĩ EACC? Because etha Okay. nĩwe ũnũmanyĩte kana kĩndũ kyu kĩvo. Kĩvo, aile kwĩtha evo kwanja CS ũya, ũsu ambe evetanga nũndũ nĩwe ũmwe ũnanenganie mbesa katika MPs. Okay. Yue. Vandũ va ũkũna kĩndũ blanket. Yue. We cannot go by blanket statements. Ngwĩe mũsumbĩ witũ ũla twĩ nake nĩ mũndũ tofauti mũno. Vena syĩndũ ilĩ kuma alika ovisinĩ ũsainĩte sya maana mũno. Last month nũnonie akũsaine act ya EACC ya kana atongoi monthe ma declare wealth. EACC yo nĩnengetwe powers sya kũmakunĩkĩla na kana andũ asu meanĩe nũthũkũma na silikalĩ. Nĩkwĩthĩĩtwe na issue ya kana mũndũ e silikalĩnĩ na kambani ila syũthũkũma nĩ syake. Act isu nĩnatilile syĩndũ isu syonthe vyũ. Bishop yakũlya o rahisi yakũlya. Yes. Ano yu twasye cabinet, no Yes. nĩsĩ maminista, nũnaweti maminista. Yes. Nĩkĩ tũtekwona mayosewa matambya? Ethĩwa nĩ wĩsĩ nesa nĩ matwa nĩ nũndũ ũlũsani nĩ ũla wanengane ivaki na ũla wosa. Onthe nĩ culprits. Yu ve kĩndũ kĩmwe mũkũlwa nĩkyo vaa. Corruption ĩsu Ruto nanene mũno mũno nĩ relationship ya mbunge. Nao. Na mbunge. Nũndũ toyu, ketha nĩ mũmbunge, Ovatiti Bishop, Kidogo, kidogo, Ovatiti Bishop. Kĩndũ kĩla Ruto nanenea, ndananenea citizen wa kawaida takwa. Numalĩte kũnza ngathi mbungenĩ, nga approach chair wa committee fulani, ngamwĩa nenda ũndetheesye vana ngwĩkona, aiee. Nĩ kĩndũ kĩ katika mbunge. Aje. Manaona ũtũkenga. Katika mbunge ata, katika mbunge ata. Ana isie, anaweti committee. Sisi mbunge, Yes. Naweta ala methĩtwe mayĩtwa nĩ magavana, Maministers. Maministers. Yes, to tilt the reports written. Sasa, ve kĩndũ ngwenda tũkwatĩanĩe va Bishop. Committee ila sya mbunge syũngamĩwe nao. Ti ambunge? MPs, yes. Yes, exactly. Na twasya yu wĩ mũmbunge, na ndũnakwata mwanya wa kũlika katika committee, but ve syĩndũ ũkwenda sikũnwe kwaku. Ti sawa? Ve syĩndũ ũkwenda sikũnwe kwaku. Twasye, tũnene, twose example ta budget committee. Na ve syĩndũ ũkwenda ũvĩtĩthĩswe, kana ũsyĩkĩtwe already sivĩtĩthĩtw'e ũkwenda kũpush, nĩ kana ũnewe allocation. Wacha amalize. Mbetele nĩmine, mbetele Bishop. Wĩkĩtya ambunge nĩ kana kĩndũ kyu kyaku kĩkĩke, no mbika ũnene na chair ũla wĩvo nesa. Na vu nĩvo ngũneenea ũvoo wa ambunge na ambunge menenea syĩndũ ii. Aya, number two, Ministers? Kwa ministers, ona in case kea nĩmanenganĩte, president no alee ũkosa. Lakini nũndũ ena intelligence, nũkũmanya kana ve andũ makũnaa kyaũ syĩndũ sya mũthemba ũsu. Asante. Na number two, the point is, this is the point, this is the point, this is the point. Oyu ĩkethĩa na nĩ kĩndũ kĩtonya kwamba kũsisw'a nesa na andũ ta movisi ma DCI, na although corruption ve ũndũ ĩnenganawe, unless tai wonaa ta EACC metũma andũ talĩnĩ na kũtũmũlĩkĩla asikalĩ, kwĩthĩa no acapture nesa katika kamera. Ambunge me transact syĩndũ isu no ũlee kwona kana cabinet Kũu mũno mũno wĩtũla mũtĩ ayumbe nĩ mũno mũno, mũno, asu nĩmo ngũtũla mũtĩ. Thank you. Nĩmo ngũtũla mũtĩ. Yu Bishop, yes. Yes. Ndogo Bishop. Kamoja tu, nakuomba tu. Nĩngwenda uelewe mũndũ ũmwe. Yeah. The functions sya mbunge, there are only three. They are the same as the ones of the county assembly. Functions sya mbunge ĩmwe nĩ legislation, kũseũvya mĩao. Mĩao. Ya kelĩ nĩ ku-oversight the national government. Ambunge except allocation ya budget, ti mo meka ata? Ti mo mamekĩa allocations ya budget. Ngwati, it is the executive, they only approve the budget. The budget. Two, they represent the common mwananchi. Kũile kwasya ambunge nĩmo maongaa ambunge angĩ nĩ kana manengwe syĩndũ ingĩ, it's wrong. Nũndũ vaa enthe nĩ mbesa ila ambunge mathũkũmaa nasyo syĩ under NGCDF, which is the overseeing body. Ũndũ ya miradi yayo yaile kũimplementiwa na what have you. Okay. Ĩndĩ mbunge nĩ oversight ya national government through the cabinet. Whatever goes on in the cabinet, it is oversighted by the National Assembly. Kwoou ila mekwenda syĩndũ syoo ivĩtũke katika National Assembly, that is where the corruption is coming in. Na president ana very categorical. No, by who? And very clear. Thank you. Aya, yu, me kidogo, by who? Kidogo, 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 Kilonzo. Mũkũlye tu ĩkũlyo ĩsu, atũtavye ĩ corruption, eh? Nĩ kana makwenda syĩndũ isu, asya. But the president was very clear. That president was clear. No, no, now it is CSs. Kana CSs are being pressed. Na demands are being made. You, nĩ kana Bishop, mavĩtũkĩthye syĩndũ several. Bishop. Don't mislead the people. Bishop, twĩneenea MPs na intelligence. Ve mũndũ aneena intelligence, nĩkwatĩ nĩ Kilonzo. Yes. NIS. President nũkwata intelligence kĩla kwakya. Yes. Na etha ve kĩndũ kĩmwe ayumbe amwe methĩĩtwe nakyo background kĩna vinya, ve ayumbe aingĩ meũkwata rebellion kuma vala ve mwene nthĩ. Nĩkwatĩ nĩwonete syĩndũ sya mũthemba ũsu. Ayumbe kũkũnĩwa kelele syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Bishop, no wĩthĩwe president oonie ayumbe aa nĩ sawa. Onetha nĩmandetheeisye maũndũ elĩ atatũ vaa, finance bill, maũndũ angĩ vau, kũvĩtĩthya mĩswada yakwa ĩla ngwenda ĩvĩtũke. No wĩthĩwe oonie matw'ĩkie unpopular, kana matena, ene nthĩ matena vata namo. Na yu nũndũ twelekete 2027, na president nũndũ nĩ mũteti, na nũkwĩtha ayenda o ĩngĩ kwĩtya kĩvĩla, nĩ kenda athi two term. No wĩthĩwe oonie ayumbe aya, na ĩso mũtethya amanthe anyanya angĩ eũ. Paa vena syĩndũ itatũ. Paa vena syĩndũ itatũ. Kĩndũ kya mbee, the president is playing in the gallery. Eenda kumya blame from the totality of the government. Na ĩtwĩsĩ nesa ki kana corruption, it stems from the top down to the bottom. Na vaingwa kĩtumi kĩtonya ũtuma president wa nthĩ ĩno e separate na corruption ĩla yende in this country. Nũndũ ena button ya kũcontrol that corruption. Kwoou wona eka So let him not play in the gallery. Because the reality remains, etha cabinet yaku nũmĩ accuse kana nĩ ũpressiwa na andũ ĩkanengane mbesa, you are also part of the cabinet. And we are not seeing him reprimanding them. We are not seeing him telling them, "You guys, they should be investigated." Kana akamũngamya mũndũ wĩa. Ena uwezo wa kũũngamya mũndũ wĩa nĩ kana ainvestigatiwe na ĩtwĩkwe in the right line. Two, president nĩkwenda kwĩ clean. Even though the government is being blamed, mbunge ĩno nĩyo yaĩle ĩthesũvya mĩao ya kũmina nyaũ corruption. Lakini yo nĩambie become kyaũ corrupt. Kwoou eenda kũingĩanĩsya ma MP na ene nthĩ. Okay. Na ĩ njamba ũngame vaa yote, which to me I find it a bit not, ndikwona yĩ nzeo. Yaĩle ĩtha nĩ total actually unity of purpose ya this country. Ya katatũ, nĩ issue ya kwenda kũsisya, how can I, andũ aa me respond ata? Kelĩ, nĩwĩsĩ ve na andũ ana ala methĩĩtwe maikũnĩka kana maikwatanĩw'e na syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. O na yu kaisyo kĩndũ kĩĩ kĩkwĩtwa empowerment. Kĩmatwaĩĩsye all over. Mbesa iyũka syĩsangwa ũmũnthĩ ũũ, na syasangwa syĩkua na syĩthi. Mwisho weisa kũka syĩnengwa ikundi itatũ kana inya. Weka balancing ya what was collected versus what was brought back, wĩona a lot of difference. Okay. What would you call that? Kwoou, Kwoou kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, it's like the president is getting tired. Kwoou nĩtaĩkwĩa Akenya atĩ andũ aa ndetheesye, mũmbetange andũ amwe, nĩ kana tũsonge na mbee. But to me, I think he's playing in the gallery. He needs to come out clean and put structures, kana right on the structures ila syĩvo, nĩ kana deal na corruption. Kwoou ndũkwona ta wonie ayumbe aya maimũtethya ĩngĩ? Aye, ndasya kana nĩwonie maimũtethya nũndũ aingĩ mamo amwe meona grip kũla maikĩte maumĩte. Ti kĩla mũjumbe wasya nde na grip na ndesyoka mbunge. Twĩ o tene. Na siasa nĩ change even overnight. Kwoou to me, I would say, president eenda, nĩtaĩkwĩa, I think to him he has an attitude of like Kenyans, kujeni sasa mnisaidie. Okay. Hawa watu wananisumbua. Na hivyo ndivyo anasema. Kidogo, kidogo, Kilonzo, nũkĩta kwaku. Bishop, ndimina nakw'e. Twĩnene ayumbe ano. Twĩ tũnaelesya ĩũlũ wa ũndũ kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ matethetye the executive. Kilonzo yana yasya ũnyanya mũseo, naw'o nĩw'o nĩtwonete goodwill ya bills ya presidency ĩvĩtũka, ona the controversial ones, like ĩsu ya finance bill ya last year. Yu, ĩtina kidogo, ĩtina wa ayumbe a kwĩka kĩ kyonthe, aa nĩmo matunda ma kĩla meekie Ĩvinda ĩsu yonthe kuma 2022 mwei wa 9, matukũ 13, president aya kĩthitũ, kuma ĩla mambĩĩe ũnyanya mũseo, aa nĩmo matunda ma kĩla methĩtwe mayĩka. Ndĩkwĩa yu, he is playing in the gallery. Nũndũ ĩla wenda finance bill yake ĩvĩtũke, ayũka ayĩany'e mbunge ayo samwe, I move to the corner. Na waĩneena namo ũsio ũsu, my friend, ekwasya. Aithĩ eneenaa mo, maiw'ana kĩla kĩkĩkaa vau twĩsĩ. Whether there is corruption or what, we don't know. However, later on, nĩmesaa kũkĩla makasya, "Tũnanengwa mbesa syana ũndũ mũna, tũka tũkũne." Okay. That's what we read on the papers, and that's what we meet in the streets. Which to me, I think the act of compromise yĩ ĩũlũ mũno. Ĩla we mwene, ĩla government yĩkwenda ĩvĩtũkĩthw'e kĩndũ kĩna, yosa ajumbe, yĩtonya sindano. That is corruption still. Okay. Kũgaeke yu kũplay in the gallery na kwĩa ĩla ma CS make mavinyĩĩwa, nũndũ no we mumwe mwambĩa wa syĩndũ siva, oi. Okay. Nĩwaeleeka, mũndũ, Bishop. Yu Kilonzo ĩ, nĩwakwate makũlyo asu makwa nĩkũlĩtye Bishop. Yes. No mo ngwenda ũsũngĩe. Kana president no wĩtha onie ayumbe ano nĩ unpopular ground, yes, aimũtethya ĩngĩ ene nthĩ nĩmambĩĩwa malea, na wenda kwĩyumya ngorinĩ ĩsu, asyoke kũla kwĩ ene nthĩ, na kana ayumbe ano, kĩ, ũũ nĩw'o maĩle kũĩvwa ĩtina wa ona kũmũtetheesya maũndũnĩ kauta. Yu Bishop, mwĩna Bishop o vandũ mũkwĩ contradict, eh? Nye nĩkũkũlya makũlyo. Ĩĩ, nĩ sawa. Kũtwilĩle Bishop. Nũndũ natata kwasya kana ambunge nĩ corrupt, mwenda ũsemba. Na ũmwe ĩsyoka ũu ĩngĩ mũkwasya. Vaiko mũndũ azaja, mũna, ti corrupt. Mwana woma kũtetea kĩveti wao, anyway. Bishop, kile Kilonzo ane. Katika ũthũkũmi wa mbunge, ĩkethĩa determined 2027, twasyoka 11, na mũkũna kula akasakũa kana mũmbunge wake no mũthũkũmĩte kana ndamũthũkũmĩte. Point ii sya president kũ create relationship na mbunge nĩ kĩndũ very healthy for the country. Number one, finance bill ĩsu mũneenea ndyaĩ na makosa. Na ambunge aa me vaa na andũ masomu mũno, ti andũ ma kũcontroliwa na remote, ũu Bishop ũkwenda kwasya atĩ wane kũkũnĩwa kaa ũkũne no. Ambunge nini ĩsu maĩ mavĩtũkĩthisye before kaũ ũsu wambĩe wa BBI. In fact, no, sorry, finance bill. Nĩ kana kĩndũ kyu kĩkĩke matukũ 25 June. Vai mũmbunge waisye kana kĩkavika to that level. Nũndũ makũnĩte wĩa mũseo, nĩmamĩsomete, mamyona, apart from ila propaganda sya online na andũ kũkengwa na syĩndũ sitaĩ vo. Ĩndĩ president nĩwamĩvya ya ithaka. Yu president ekie o kũtũmĩa diplomacy. Saa ingĩ ta mũtongoi, wĩlye vala wĩlye, nũsiasya the mood of the people, kana the mood of the country. Na wasya vala twavikĩte, na wasya speech yake ya mbee, suo ũsu aneena, eetie andũ ala mendie parliament goons, of which they were goons. Ti sawa? Na after that, wethĩa ve ũndũ kwekala, na asyoka, athi eta ambunge, na majadiliana, na ma withdraw. Na vu nĩvo ũkwona kapoindi kala ũweta kana memũkũnangĩa nthĩ. Ĩĩ, na no mavĩtũkĩsye. Tyaĩ mbĩ syoo kũkũnanga, tyaĩ masherekea atĩ nĩwa withdraw. Masherekea aja? Maybe masherekea diplomacy. Masherekea ku withdraw na uza. Aiye, masherekea. Ĩthukĩsye Bishop, Bishop, Bishop. Nani Erastus, eh? Okay. Mbunge kũkũnanga mbĩ, tyaĩ mekaa kũsherekea kana finance bill nĩ wa withdraw. Kilonzo kidogo, eh? Ve kũbalance. Ona clip ĩsu. Yes. Yĩvo kĩla vandũ na mitandaoni. Yes. President amina, yes, kwasya, "I hereby withdraw." Yes. This finance bill. Makũnangie mbĩ. Yes. Makũnangie mbĩ. Makũnĩa kyaũ? Twasye, nĩtũmĩa the word diplomasia. President ekie kũsya the mood of the country, na ona kĩndũ kĩĩ no nũngamie andũ mambe kũ cool down. Nũndũ ĩ finance bill ndaĩ na makosa, ona twĩ suo ĩta mũmbunge vaa ũmũkũlye, kana mũndũ onthe wamĩkũnĩe no akũsomee page to page. Akumĩsye ĩkosa ĩmwe, akwĩe ĩkosa ĩĩ nĩ ĩmwe ya finance bill. Hakuna. Okay. Ti sawa? Kwoou kũ withdraw kwake namo kũmũkũnangĩa mbĩ, nomo mamĩvĩtũkĩthĩtye mbunge. Na ĩvĩtĩlaa so many stages before ĩsovika vau. Kwoou ndwamba ũmbĩa andũ asu ti masomu to that extent, wĩthĩe nĩmaaĩsĩ mavĩtĩthasya kĩndũ kĩthũku. Na number two, it is unfortunate kana finance bill ya ĩvinda ĩsu nĩ kana ĩvalũke, kwĩthĩwe na commotion na syĩndũ ila twonie katika streets. Ndyaĩsa ĩthĩa katika history of Kenyans. Kilonzo, nĩ kenda tũikanange ĩvinda mũno. Yes. Ũkavaa ĩkũlyo nĩla nakũlya. Yes. Nditineva twonesa ũnsũngĩa. Ĩũlũ wa unpopular ya ayumbe na ĩũlũ wa kana ayumbe ano maĩle, yani, ano matunda ma kĩla meekie. No nakũsũngĩa, lakini eka ngũsũngĩe ĩngĩ. Ambunge, nakwĩa, ĩsu nĩyo role yoo, na ũu nĩw'o wĩa woo ũla ũmatwaĩte vaya parliament. Ti sawa? Na nĩ meve, mena mũsala. Kũu maĩ kũ expect mũsala ũngĩ. Na vu nĩvo tũkwenda kũwaa corruption. Ya kana nũndũ nĩwandetheesya kwĩka kĩla naneene kwĩka, ũsyoke ngũngĩve na nĩmwĩve. That is wrong. Nũndũ kwanasya na ĩkũlyo yaku ũndũ ũndavya wenda ũmbĩa mũmbunge na mũsala ũkũkwata kĩla mwisho wa mwei, tiw'o? Na tũmũtũmĩte vaya mbunge atũthũkũme na kũvĩtĩthya syĩndũ ta isu finance bill. Na yavĩtũkĩthya finance bill. Ti sawa? Na yavĩtũkĩthya finance bill yamina we na athambya moko na yatwawa katika nini yatwawa ĩsainwe nĩ president. Wenda ũmbĩa president amina ũsain, ane nũ celebrate na kwĩta mũmbunge amwĩe weka nesa ngũnenge kĩndũ. Nĩeteela ũmine nĩ kenda ngũsũngĩe. Yes. Ndinamaanisha ũu. Yeah. Namaanisha. Yeah. Nĩ nĩatĩĩe ũneeni wa president ũla ũnaneenie ĩũlũ wa you guys corrupt. Yes. Yu nĩkyo ngũkũlya ĩ, ĩtina wamo kwĩka ũu kyonthe maneekie. Kũka kwĩwa nĩ corrupt. Asu matunda. Ndiũneenea ĩmanengwa mbesa kana token. Erastus, Erastus, as a leader, Wĩminia, as a leader, as a leader, you do two things. You can correct and you can commend. Pala mũndũ eka nesa, wĩ mũcomment nĩweka nesa. Okay, sure. Pala wona eka naĩ, wĩ mũcorrect, wĩ mwĩa vaa weka naĩ. Na ndikwona na nĩyo kĩtumi ngũinsist vaa kwasya kana paĩ ũndũ tũtonya kwasya president ena makosa. Ketha no okĩlye mũmbunge amũkathĩĩa, kana cabinet secretary amũkathĩĩa, amwĩa, "Suo vaa nĩweka nesa." Nĩkĩ suo ũla weka makosa atongama amwĩa, "Vaa nĩweka makosa"? Okay. Nũmbelewa? Kwoou twekana na debate ya kana, ai, nĩ nũndũ nũthũkũmĩte, na kana mathũkũmĩte ĩmwe na mena good relationship, mũndũ ũsu eka makosa ndũkamwĩka ata, ndũkamũkosoe. Ona mũthũkũmi waku vala ũmwandĩkĩte, suo ũla weka kĩndũ nesa, nũmwĩaa nĩweka nesa, na ĩmwongela kĩndũ suo ũsu. Suo ũla akosa, wĩmwĩa suo nĩwakosa. Kwĩna correction. Ina, a leader will always correct. Good. Yes. Kwoou ana correct ya ĩkosa yĩvo. Ũthũkani. Na nĩsĩ Bishop ĩnena Makueni ta kakũte corruption. Aye, ndina Makueni. Asante. Kwoou ĩnena makosa me kyaũ? Mevo. Haya, thank you. Na vai mũndũ ũtesĩ kana Kenya ĩna corrupt. Wenda wĩtĩkĩla kana atĩ there is corruption. And the president talked about it. Nĩwetĩkĩla, ona nĩwetĩkĩla vai vandũ. No, Bishop nũkũlea kwĩ corruption. Nũndũ ndakwenda makorektiwe. No, wĩkolea, nũndũ ndũkwenda makorektiwe, na ndũkwenda kũtw'ĩke kwĩna corruption. Ndinezolea. Aya. Na nĩkĩ? Ndineza kuona action ya president. Ndũtonya kwasya ũmũnthĩ wĩna nzoka nyũmba kwaku. Lakini maybe, no, actually, I mean, one nũnatavya speaker, amwĩa, twĩsa kũendeea yu. Yes. Kũu nĩ kũmaanisha So, maybe, we are still waiting to see the action. Kana ve reaction. Which to me, we are still waiting to see the action. Nũndũ nzoka yĩ nyũmba, no nginya yũawe. Aya. Nĩneenete maũndũ atatũ tũũneenea. Kĩu nĩkyo ngwenda twambĩĩa kyo, nũndũ nĩkyo kĩna mwaki mũno. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, nĩngwenda ndiosa maũtũmani maku, nĩngwona wendee na ũmatũma ĩũlũ wa ũneenany'a witũ. Twenda ũsya ũndũ nthĩ yitũ ya Kenya yĩendee, kavinda kũthi kala kangĩ vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Nĩtũkaa tũkasisya nthĩ yitũ ũndũ yĩendee, kana state of the nation, na tũkasisya maũndũ ala mendee na kũthũngũũta Kenya, na mũno we mũsyaĩĩsya. Kwoou maũtũmani maku nĩngĩtha ndisoma ĩtina wa ĩvinda ĩte yasa. Nenda twamba ũkwany'a ĩngĩ avaini, Bishop. Nenda tũke vaa ĩũlũ wa siasa sya opposition. Nambĩa naku nũndũ wĩ in the camp, wĩ kambini ĩla ya I am in the camp. One term. Wĩ kambini ĩsu ĩku na mwalĩ wa one term. One term. Na Kilonzo nake, e kambini ya two term. Ũmũnthĩ e kambi ya two term. Yes. Kana e kambi ya two term. KBB. Ona anaita KBB. KBB. Na one term. Jisi KBB ĩmaanisha ata? Anyway, yu, pa opposition. Bishop, kwĩ andũ measya ĩ, opposition wa Kenya, vandũ va mũi ũmwe wĩthĩĩtwe ũte sawa sawa. Kisa na maana, Gachagua ndew'o. Bishop, Gachagua nĩ opposition leader wa Kenya? Kana Gachagua atew'o kũyĩ opposition? Ndwĩkala kĩu. Nĩw'o kĩu meũneena kwa kũsisya kwa metho ma mũndũ. Nĩ kwona kĩu. Lakini wasisya kĩla team yĩnthaa na strategy yayo. Na katika timu ĩnu, nĩ kana Gachagua ũke kwenda nza, onake kwa mfano, His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka onake ve ĩvinda naendie nza. Na Matiang'i nake asyoka enda nza, Martha Karua nake asyoka enda nza. Nĩ kana mokũvika level ĩsu ya ũthi nza, nĩmanakũnĩte wĩa mwingĩ mũno. No kaisi ũkethĩa kweli nĩmanasumbũkĩte vakuvĩ almost in this country. Na nĩngwenda ũle maũndũ aa maĩ mũndũ ndekalaa nthĩ kana opposition ĩkalaa nthĩ ĩkokĩla twĩkaa mwaũ nĩndĩ tũũthi kwĩka. Nĩ kĩndũ kĩ katika mĩpangĩlĩo. Na kwĩanana na strategy ĩla yĩovo, na ĩla yĩthĩĩtwe yĩendee maatĩĩe, nĩ kana at this time, ya lazima kwĩthĩwa na low what? Low activities. Nũndũ most of the leaders will be busy engaging elsewhere. Kwoou vai ngũ ũthũku wa andũ kwamba ũtheekya ngea vanini mambe kũ-evaluate kĩla kĩkĩte kĩendee, nĩ kana yu masyoka ĩngĩ. Masyoka ĩngĩ mambĩĩe ĩngĩ another button. Na twĩ move for good. Na wasisya wĩthĩa ona ala manatiĩtwe vaa, mayaũngama amwe. Nĩtũnoonie me Embu, maikũna nyau, matwaisye the same propagation. Tuona angĩ me katika upande wa Western, kina Natembeya and the rest. O maendee. It is part of the strategy. Kalonzo anaĩ Mombasa, waendee. Izo e Meru, waendee. Na andũ aa onthe, these are events. Na syonthe si tilt, kana syonthe si camouflage to one point. Ne point nĩ kana wasya no ũmwe, Ruto, one term. Kũu, Bishop, wendo mavuvĩa the koneni woo kana ũlei. Nyie ndiũlea, Gachagua ate, ndiũlea namo nĩ asya ati, Gachagua tiwe the opposition leader. Na opposition leader akesa kũkũnyuvwa. Kĩla kĩvo na ati, no kwĩthĩwa kwĩanana na strategy ĩla yoo ĩnaĩvo, Gachagua ĩla ũnaendie, angĩ manokie maendana, wesa ĩthĩa the team nĩyamba kwĩthĩa yĩ busy in different areas. Metelanĩte. Nĩsĩ mekũlyo nĩkĩ? Nĩkĩ maũndũ aa? Bishop, eh? Yes. Nĩkenda tũthi kwa Kilonzo. Nĩsĩ mekũlyo nĩkĩ? Nũndũ kwa ngelekany'o, twasya kĩkosi kya DCP, kina Malala, Senator Methu na ala angĩ. Methĩwa syathĩ ũkesa ĩthĩa, no sawa mena atongoi ala angĩ ma ũlei, ta ve syathĩ mai na akina Mbũĩ, akina Senator Kĩo, akina syathĩ mekawa atĩ na kũu Murang'a, ala mavithũkĩawa, Mheshimiwa Munyaka. Wameona andũ ma Gachagua nĩmo matongoesye kĩno. Kĩla ngwenda ũelewe na atĩ, andũ aa onthe na atongoi. Yes, sure. Na nĩtwĩsĩ nesa ki, the prime leader wa DCP nĩ Gachagua. Prime leader wa Wiper nĩ Kalonzo. Prime leader wa the other party nĩ Wamalwa. The prime leader wa the other party ya ĩno ya Karua. Ya Karua nĩ Karua. PLP. You, when the primaries are there, kana when the prime people are there, impact yonekanaa yĩ nene. Lakini ĩla twatũmwa ithyĩ andũ angĩ, wĩsĩthĩa no tũkũna kyathĩ, ĩndĩ ti ũtonya ũkĩsukuma ũndũ mũndũ ũla ũkuĩte ũmwe ũtonya ũsukuma. Ũwĩsaa kĩsukuma. Yes. Asante. Kilonzo. Wona nĩwetĩkĩla Gachagua nĩwe kĩla kĩndũ. Mekĩsukuma ũndũ mũndũ ũla ũkuĩte kĩndũ. Hapana, hapana. Ndanazi, nazi. Amine, ndeto syake sya mũthya, Bishop, asya, mekĩsukuma. Maybe ũelesyo wake yu. Yes. Nũtonya kwĩntha ũyonania weka kwĩtĩkĩla kana Gachagua nĩwe kĩla kĩndũ. Nina. Nĩmekete mwĩthukĩĩsye. Closing remarks. Kĩla party yĩtongoew'e nĩ mũtongoi wayo. Aya. Nũndũ Kalonzo ũtonya kũapplaudiwa nĩ Kenyans. Ti w'o ũndũ Kĩĩ ũtonya kũapplaudiwa nĩ Kenyans. Bishop, that's true. Your closing remarks wasyaĩ, ve ũndũ mũtakua kwananĩsya na ũndũ Gachagua ethĩawa akuĩte. Ngũweta Gachagua. Na nĩw'o. Nĩ nũndũ wĩva na wĩova. Yu, Erastus. Erastus. Sure. Opposition Kenya ĩlidĩtwe nĩ mũndũ ũmwe, na etawa Gachagua. Na nĩwe determinant factor wa election ya 2027 katika side ya opposition. Na nĩwe ũkethukĩĩswa. No ũndũ ũla twĩsĩ ndongama, but mũndũ ũla aka appoint nĩwe ũkethukĩĩswa. Na nĩkwatya onaku nĩwakyelesya nũndũ wakũlya ĩkũlyo. Kuma Gachagua aumaala, ndũnona ala mĩthũmbĩnĩ ethĩwa kũu ya rally sya siasa. Ila naĩ ndalanganu na maũndũ maingĩ na mood ya one term. In fact, ona andũ yu nĩ, ona one term, in fact, ũkoka Nairobi na ũketa na one term, woneka ta wĩ mshamba. Nĩthelete wĩa. Nĩkĩ na kĩla vandũ? No, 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 no. Ninyie ngũtavya. Twĩneena nauma Nairobi. Wendo mbĩthĩ. Nakwĩa ũtũneena nauma Nairobi. Ũtũneena nauma Nairobi. Wĩ Kasarani we na nĩ Kasarani, na ndũnew'a vandũ vakwĩta na one term. Na rally ila siendee kũu ndũnesa kwĩwa one term. Kũu ũkwĩthya Bishop, woka Nairobi, ndũkatate kumala street-inĩ wasye one term. Mũsitumie one term. Number two, nĩ one term. Okay. Number two, Erastus, katiba kaitũ noko katwokoaa saa ingĩ to some extent. Ve syĩndũ sineethĩĩtwe Gachagua atanaumaala. This country was in chaos. Na kĩla mũndũ nĩwĩsĩ. Mwana ũsu athi rally kana ta tũmood, twindo twingĩ takataka, Na tũkwĩkala ta twĩ katika political mood throughout, na twendete twĩ na election next year. Lakini kuma umaala nĩwonete ũndũ the country is peaceful and everyone is happy. Na nonie andũ ma Mount Kenya makwasya peace is for, I mean, peace is paramount to them. Kuma Gachagua umaala vai mũndũ nduka yake nesa kwĩkwa ũndũ, vai na rally fani sya kwananga biashara na goons kũlika katika streets. And that is the kind of mood we need in this country. Katika government yitũ ya Kenya, vai kĩndũ ĩtakũnĩte kwĩkĩwa opposition. Na andũ ala makona Ruto ta one term president, ta bishop, makakũnwa nĩ shock nene mũno 2027. Na opposition by then nĩkwatie kethĩa ĩvingũkĩte, ĩkona ona vai na syĩndũ matonya ũkima president nasyo. Nũndũ ũla katiba ĩtũnengete mwanya ũsu wa kũcorrect mũndũ. Ketha ta sitting government wona ndĩnathũkũma, nũnengetwe mwanya nĩ katiba kũmĩkũlya mokũlyo na kwĩkĩa rallies isu wonaa makwĩka. Na nĩ kĩndũ kĩna nzoni mũno kana syĩndũ isu twĩikũna twĩna 2 years to elections. Rallies isu na twendaa twĩthĩe na mood ya nĩ kana nĩ ta twendeesye campaigns na twĩnavika ũvoo wa campaigns. Nũndũ wasya kĩla mũndũ nĩtokwenda one Gachagua, to ĩndĩ aũkĩte matukũ 21st. Aũkĩte wa kana? Wa kana, ĩ, 21st. Nĩ ta makwenda yasyoka ĩ activate wĩngĩ twĩkale ta twĩ katika campaign mood. But nĩ kĩndũ ti kĩndũ kĩseo for the country. Twanene kwĩkala nzĩ ii tũthũkũme. Nũkwona tondũ andũ matulĩte no twa focus na ũvoo wa mũvĩla na kũtetea Harambee Stars ĩsinde, at least twone kana no yose CHAN 2024. Yu akoka na mĩthũmbi ĩsu ya ila kolokolo sya rallies kĩla vandũ. Ona sitonya kwete nuks kana mĩkosi, ũkakĩtya ona Harambee Stars ĩkwema nĩ kwĩka ata? Kũperform. Yu, kidogo, yes, kidogo, kidogo, Bishop. Yes. Yu Kilonzo. Yes. Serikali nĩ kũtĩswe, nĩ kuwa ĩ threatened nĩ Gachagua. Nũndũ kũka kwake, nĩnonie atongoi ona ma vaa Ũkamba, ala makwata mbau serikali ya Mheshimiwa Kawaya na ala angĩ. Mayasya Kenya ĩthĩtwe ĩ sawa ona kavoke kalaku. Nĩkĩ serikali ĩkwona ona kũsyoka kwa Gachagua nĩmekwĩw'a? Opposition. Kidogo, nĩminie. Gachagua ona anene kwĩ America, tunaona atongoi ma serikali maimũsũngĩa. Akina Speaker Wetangula, Farouk Kibet, Ichung'wa, Musalia Mudavadi, no meo mũsũngĩa. Serikali kwa kwĩw'a ĩ threatened, Mheshimiwa Serikali, Gachagua. Ĩsu nĩ mistake mũkwĩka. Ruto vaa wĩ na serikali yake, vai mũndũ threatened. Nĩ opposition. Monthe oneka na Gachagua, matũngĩanĩsye Kalonzo, Matiang'i, monthe meke kĩkavũnĩ kĩmwe. Isu nĩ ta syoa syĩ vandũ kĩw'ũnĩ, na nzaũ nĩkwenda ũnyw'a kĩw'ũ. Ndĩle ũnyw'a kĩw'ũ nũndũ syoa isu nĩ syoa. No ngelekany'o wanengane. Nĩ ngelekany'o nanengane. Nĩtũwasya twĩ vaasa mũno pyũ na vaasa vyũ kũvikĩa Ruto. Na syĩndũ isu nũkũka kwona syĩ proviwa nĩ by-election ila syendete kwĩkwa. Yes. No mũikwona ndwĩ vaa media, ta media, nĩmũkwĩsa kwona ma report ya kana vai mũndũ threatened nĩ opposition. Nũndũ number one wasya candidate asu monthe, vai mũndũ tested, ate tested. Gachagua ũsu nakwĩa, ũsu ona mwie kando nũmũkombe ata leader. Matiang'i ethĩtwe vo. Ti sawa? Matiang'i anatie CBC ĩtalanganĩte, na maatwĩla ũtwĩla mamyathũkĩa ũla ũkwosa aminũkĩlĩlye kĩ ũkwĩka. Ruto nĩwe wakwalainisha CBC. Matiang'i nũmwonete enete vaa immigration. Tũ clip tu twĩ online. Esomea asikalĩ vau athyũkĩte ũthyũka, ekũlya andũ nĩ kyaũ kyendee andũ matonee passport. Na umala, ũkwĩthĩa wosisye passport, wĩ still wĩkala 1 year kana 2 years wĩsome kwata. Ũnĩ nĩ Monday, kyũthi immigration nĩusũsye passport. By Friday, Thursday ũkethĩa yo. Ũtonengane mbesa. Ti sawa? Okay. Mũndũ ta Kalonzo ethĩtwe vo for how long? Kalonzo ethĩtwe vo katika system. Kwoou wĩasya opposition? Opposition ni weak. We have, the current opposition is the weakest. Ĩkata mũsũngĩ. Aya, Bishop yake. Ĩkata mũsũngĩ maũndũ elĩ. One, yes. Kĩndũ kya mbee, wĩneena nengwa atumĩa asu ndaya. Yes. Nũndũ wĩ mwana mũnini, na matũa ũkw'o tekw'o. Yĩla ũmeta syũa. Nenganae ngelekany'o, nĩ kamũsemo, nĩ kwati. Ve tũmĩsemo, mũndũ nonengane ũkĩsee, no ũmete yaku. Nĩenda twĩw'ane kĩ. Nĩkĩ opposition nĩ important vaa Kenya? Nũndũ mwanake nũ, Bwana Kilonzo, mũnene wa ana amwe amũika. Titae kũelewa umuhimu wa opposition vaa Kenya. We aĩte serikalini nginya akolwa kana nĩmaĩle kwĩtha kwĩna opposition vaa Kenya. Kĩndũ kya mbee, kentha serikali ĩnu, ĩla Ruto wosie serikali, aendee ũndũ ũnaendee vataingwa opposition. Oyu Kenyans onthe metha labda mathamĩte makaenda nthĩ ĩngĩ. Okay. Nĩkĩ? Mũtumĩa ũsu, president witũ oosie serikali na kĩla kĩndũ kyonthe kyaenda upwards. Taxation upwards. Kĩla kĩndũ kyambata na maisha mooma. Na kũu kũvika no ũmũnthĩ mayaaĩsothea mako kũvika level ĩsu. Okay. Nĩvo kwĩw'a andũ maasya one term. Point number two. Ĩla tũkwasya kana Gachagua nĩwe the key opposition leader, Gachagua tiwe the key opposition leader. Ona we mwene anatwaa serikalini. Na nĩtwĩsĩ katika this country Kenya, there were two opposition leaders. Mũndũ wĩtawa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka Stephen. Yes. Na Gachagua ayĩsa kuma serikalini, ekw'a nthĩ nĩw'o ũnookie kũla kwĩ Kalonzo, na Kalonzo amũnenga kĩndũ kĩtawa camouflage. Na amwĩtĩkĩla na majoin hands. Nũndũ kĩla ũnatwaa mũvũĩa, ethĩa kaĩ anamũvũaa mana, we nũsamie, amanya ũndũ kĩsamĩte. Na ĩtina wa kwĩtw'ĩthĩka, nĩmakũkwatanie. Na nenda kwamba ũnenga Kilonzo the milestones ma the opposition for the few days. One, kwĩsĩla opposition nĩtwone serikali yambie withdraw the finance bill ĩla yũkĩte suppress Kenyans. That was fruits of opposition. Na ĩsu ya Gen Z. Ĩsu ti fruits. Yoenda ne, no Gen Z, yoenda ne chao. Gen Z chinda ite na leader. They are also having their leaders who are part of the opposition. Okay. Point number two. Kwĩsĩla opposition na kwĩsĩla some of the corrections, nĩtũnonie airport. Adan. Adan, aikansoliwa contract. Mheshimiwa Kalonzo ai kotini. Mheshimiwa Kalonzo ai kotini. Na Mheshimiwa Kalonzo ai kotini. Twasaviwa our airport. Point number three, mauta moka mambata, andũ masyoka ĩngĩ ma make a lot of noise. Mauta mathea, ona kũtw'ĩka mayathea. Ĩu no manasyoka ĩngĩ mambatia ĩngĩ. Nũndũ meenda kwĩka kĩndũ kĩtawa mopping what? Mopping strategy. Na kama manthe mbesa sya the, whatever they are doing, the empowerment and what have you. Nyevo ngwasya atĩ, Kenya ĩno ĩkekalete opposition, serikali, ũũ tũkwĩta serikali, ũũ wa one term. Nĩ ũmina Kenyans. Nĩkĩ ngwasya serikali ĩno one term? Nĩkĩ serikali ũũ tũkwasya nĩ one term? One, pay promises, Bwana His Excellency, Doctor William Samoei Ruto wa promisie Kenyans ayĩtya kĩvĩla. Na amea within the first 100 days, ngetha nĩkĩte kĩna na kĩna na kĩna. Asyoka amea the first year, ngetha nĩkĩte kĩna na kĩna na kĩna. Na kĩmwe nĩ ũkũnenga example. Ya mbee, ya issue ya subsidy of fertilizers. Vandũ va kũkonenga farmers subsidy ya fertilizers, manesio matea kĩthangathĩ. Point number two, education nĩwaĩtye kana nĩ rationalize education nĩ kana yĩthe ĩ cheaper. Vandũ va kũ rationalize, mambie ũvetanga capitation ya students. Masyoka maete issue ya universities. They are paying even double than what they were supposed to be paying. Twĩsĩ ĩvinda ya Kibaki, syana nyingĩ, education ĩnathea down. Meaning ya Bishop. Nĩvo ngwasya atĩĩ, na angĩ maingĩ na maingĩ, ona governance, ona corruption ĩsu ũweta, nĩwaĩtye within 100 days you will stamp out corruption. Has it been stamped now? No. So, this is a one-term government. Yui, Erastus, nĩkwatya Bishop wĩmwĩta nĩ ta eĩkũyanza na Gachagua for years. Kaũkie Kenya ĩyo. Ũũ ti mũndũ wĩthĩĩtwe Kenya. Mũndũ ũtonya kwĩkala vaa na asya kamera nake andũ oyu maisha nĩ momũ. Ruto amosie me kava, na oyu nĩ momũ. Ũsu ti mũndũ wĩthĩaa Kenya. Maisha ti momũ, Kilonzo. Bishop. Kilonzo, maisha ti momũ. Maisha, ĩthukĩĩsye Bishop, eh? Ĩndĩ nũndũ ĩkalaa Kenya ĩva. Bishop, nenda ũmbĩthukĩĩsye nesa. Na nenda mũsyaĩĩsya ũmbĩthukĩĩsye nesa. Na isu syĩndũ isu nĩsyo ngwenda kumya andũ makosa. Na yu andũ aa nĩmo mo brainwash. Now this is brainwashing citizens kana Kenyans. Bishop oyu oka vaa na ngalĩ. Ngalĩ ĩsu twathi vala ũmĩũngamĩtye twĩthĩa mũtũngi wa ũla wa kĩw'ũ mbutinĩ. Ruto akosa silikalĩ, vakuvĩ mũndũ wonthe wĩ ngalĩ twatembeaa na mũtũngi mbutinĩ. Nũndũ vala ũikua mauta nĩ rationing. Ĩvinda ĩsu mauta matesawa silingi 212. You can check. Twĩ sure mauta me below 190, 180. Na Bishop ekala vu asya kamera yakenga andũ atĩ maisha maĩ ĩũlũ. Ketha nũvindĩĩsya Ruto osa silikalĩ, subsidy isu ũkũneenea ya fertilizer. Fertilizer watesawa silingi 7,000 kana 6,500. Twĩ sure ya farmer yote akũne simũ. Ekwĩa yu fertilizer ĩnengana na 25. But ĩtwonie kidogo, kidogo. Kĩlaingĩsye kĩu kya fertilizer. Isu. Maina ng'oi matewa andũ. Yu nĩw'o thĩna wa opposition. Nũndũ maina point ya kũtavya andũ. Mũndũ ekalaa vaa eneenea kĩthangathĩ. Kĩthangathĩ kyendie o ka location kamwe. Masakũ Ũkambanĩ vai vandũ vatewa kĩthangathĩ. But fertilizer ũsu wa Ĩthukĩĩsye, ĩthukĩĩsye. Na mũndũ ũla wa ũtee, ĩthukĩĩsye. Na ũu nĩw'o thĩna wa opposition. Mũndũ ũla wa ũtee oyu etembea na Bishop me ngalĩnĩ ĩmwe katika sunroof. Ũla wa ũtesa Minduri, metembea nake. Na nĩmonie nĩ mũseo, na nĩwe watesaa fertilizer ũsu. Na yu akũka vaa kũkenga andũ, atĩ matewe mũthanga. O vatiti Bishop namba ũmina. Number two, Erastus, eh? Mũtu, tũkosa serikali, tai mũtu w'onthe ona ũla cheapest, ona Dove, tai mũtu wa ĩtheo wa silingi 235. Ruto akosa serikali. Ruto anatheisye mũtu mbika at some point unaĩ 90 bob, 99. Wĩvozo. Sisya katika messages, ona ndũkangũlye wĩkũ. Kũlya ũla ũsyaĩĩsye TV asye katika message, eh? Na nĩngũkwony'a katika message vaa nũndũ twĩ online. Na kwĩyĩ ketha nũshopea supermarket. Nĩmatũmaa, ĩthukĩĩsye Bishop, nĩmatũmĩaa andũ messages. Yes. Kana nĩ indo sya offer ũnene. Ona isu sya offer, twasye, ona ethĩwa nĩ offer, either nĩ offer kana nĩ kyaũ, nĩ mũtu. Ti sawa? Wokie wathea mbika wavika 90 at some point na wathea pyũ. Na syĩndũ mbingĩ, na mũsele, na syĩndũ mbingĩ, na sukali. Kuma icio yu, no twasye maisha nĩ sawa. Na nĩkũtavĩtye vano. Na in fact nĩ ya mwene nthĩ. Si ũla ũkesa kwona mũndũ wa siasa akũkũkĩa na ũvoo wa uchumi, na ũvoo wa taxation. Mũndũ ũsu ona ndũkamwĩthukĩĩsye mũlũngye. Twĩsũo Bishop twamũsakũa akekalĩla vala Ruto wĩkalĩlĩte, ndaleo tax andũ. Ndau woka vano asye TV akũne andũ na taxation, esi nesa taxation is a must. Oyu twĩnene ũvoo wa capitation mbesa kyembani. Na vai vandũ vangĩ twikwata ketha ti taxation, right? Twĩneenea syĩndũ ta uchumi. Na nditindaa ngũkwĩa Erastus, uchumi nĩ micro na more personal. Kĩndũ kĩla Bishop ũtonya kũ afford, ũtonya kwĩthĩa nda afford, na ũtonya kwĩthĩa ũta afford. Sure. Wĩlika vaa supermarket, akũwa tissue ya packet 12, wĩmanza kala kena kapisi kamwe, ũkue ũthi nako, wetele kathele, wĩvika by then wĩthĩe nĩwakwata kyaũ? Twĩsa kwĩanana. Twĩsa kwanana, maisha twĩsa kwanana. Na ũu nĩkyo point ĩla andũ matakwatasya, na nĩyo nĩkũlasya andũ. Yu mũndũ woka akũkenga vaa maisha nĩ momũ. Ve mũndũ waĩ vaa ĩvinda ya mũsũngũ. Ĩvinda ya mũsũngũ, andũ aa ma Mau Mau, namo me thayũ. Kyo yu mwĩtĩsye ũmwe mwete vaa ũmũkũlye kana ĩvinda ĩsu ya mũsũngũ maisha maĩ maseo. Ekwĩa maĩ momũ. All right. Na vai ĩvinda, o vatiti, nani, vai ĩvinda, vatiti Bishop, nani, vatiti Erastus, eh? Sawa. Na vai ĩvinda maisha makethĩa vala tũmendaa. Na nĩtindaa ngũtavya Kenyans, imagination ya life ya maisha ala mũkwenda. Ona ndisi kana ĩtunĩ tũkamakitya. Nũndũ andũ mendaa syĩndũ sitewe na thooa ũla ũkwenda. But kĩla tũneenea nĩ kana kuma Ruto oosa silikalĩ, ona ndola yaĩ 167, oyu twĩneenea ndola ĩ 135. Aya. Sukali wĩ below 300. O vatiti, sukali twĩneenea wĩ below 300. Kyo ĩ supermarket ũyũsisye 2 kgs syĩ below 300. Maitie syĩ 460, syĩ 460. Twaneenea mũtu na mauta ma kuua matiwe me 575. Oyu twĩneenea me around 375. Nĩona Bishop ena data. Tũiw'ane atĩ. But this is the point. Ngũmina, nĩwaelesya, nĩwaelesya nesa. Ngũmina, ngũmina, ngũmina. Kĩndũ kĩla ngwasya nĩ kana ta atongoi, tweke kũ brainwash mwene nthĩ. Toi opposition ĩendee no brainwash mwene nthĩ, lakini kĩla kĩ vata mwene nthĩ nũendee no kũvingũa metho na nũkwona kĩ kyendee. Aya. Na wasya silikalĩ ya Ruto vai kĩndũ ĩtakũnĩte in terms of agriculture, in terms of sports, in terms of economy, syĩndũ mbingĩ nĩkwatĩte kw'oko nesa na yalũmya na yalainisha syĩndũ. Kũu wĩasya nĩ two term. No, two term. It's a must. Bishop yasya one term. Correct kĩndũ kĩmwe. Kĩndũ kya mbee. Yes. Ona ndithi vaasa. Yes. Ona ndithi vaasa, nye nĩendai. Ũnengei. Kana uwe ũvũngũ wambwe kana wende uwe ũvũngũ. Nye ndikenga na Bishop. Kwati. Ona wene data. Pembe oyu tũnena va, average price ya Ndũkawete ii pembe. Brands, eh. Yes. Nĩ 153. Na atito iva? Twambie. Tela. Ndũkasiko tela. Tũtavya watito iva. Dola. No, ũzungi dola nĩ 165 shillings. Thank you. Watito iva? Aya, ambaye, Wasisi iva? Ajabu nĩ 169. Nake ũtwĩa nĩ 90 shillings. 100 shillings. Aja va ĩvinda. Yeah, yeah, yeah. Nĩkwona inda kũtũkĩza Bishop. Bishop. Ovatiti Bishop. Erastus, Erastus. Wacha nimalize. Wacha nimalize. Ovatiti, Ovatiti. Bishop. Twasya atĩ, nĩsĩ waweta, Ovatiti Bishop nĩ kana ũmũnenge. Yu mwene nthĩ, ũũ nĩ Bishop na no kũtũkenga. Atũsomea mathooa, aneenea below 200, aneena 150, 160. Lakini nĩtũkwĩtĩkĩlana kana Ruto akosa silikalĩ, mathooa asu monthe waneena maĩ 230 plus. Aya, Bishop. Ngenda twĩw'ane kĩ, kĩndũ kya mbee, yu Bwana Kilonzo ndĩsĩ kana ekalaa State House, no kwĩthĩa ekalaa State House, kana akenda labda kũla wĩkalaa we. Emũnenge ila syĩtawa high stipends sya kũtũmĩa mbesa. Oyu tũũneena vaa, as we are talking, economy ĩkenda yĩ syo ndwekwasya nĩ syo. Companies will not be closing. Vai companies na close. We have Companies are closing. Ĩthukĩĩsye ngũtavye nĩ katika ground vaya na nĩ na andũ already mangũnĩ ya kula. Amwe maumie industry area matena wĩa. Nĩkwĩtha andũ ala mathũkũma industry nĩmavingie kambuni syoo na me mũsyĩ. Isu no siasa. Ona ingĩ nĩ ithamĩe nthĩ ingĩ. Point number two. Twĩenda tũyona actually andũ mayũka kũ invest, kana new investors coming in. Mevo. We don't have any new investors coming in. 420 companies are here. Nĩngũtũmĩa list. Nĩngwenda tũiwane. Kwoou vo ngwasya atĩ, ũmũnthĩ determinant factor ya kwambata kwa syĩndũ nĩ mauta. Yes. Na mauta yĩla mamina kwambata, ve ũkola serikali yitũ yĩendee na ũtwaĩĩsya. Na kava nĩũwete vaa oyu nĩ kana mwana wa mũndũ ũla ũilye ta ũu. Mauta mayũka, kwa mfano, nĩ 150 shillings per litre. Na mayambatya maitwaa 180. Na twĩkalanga after one week, maitheesya maivikya 170. Mainatheesya makavikya vala meĩ, na mai publicize kũu kana matheesya mauta. Waisya the difference, we say that we are still paying more. Na the cost of life is going up. Yu cost isu ya Kilonzo ya kwasya vaingwa cost yendete yũlũ, nakwa ofisinĩ kwa kwasya imeenda ku maenda fees. Angĩ manai mandatonya ku afford fees ĩvinda ya Kibaki. Asante. Na yu mai afford fees. Then I don't understand it. Thank you. Atongoi, kwa ndaĩa. Nĩ react kũka Kibaki. Nengi, ai, kau nĩsĩ welesya mũno. Ndikelesya mũno. No, nũndũ nĩwasũngĩa kĩla ũyũ ũnanena. Nĩkwatya vu nĩ fair. Nĩ half time nĩ 2-2. Ĩ mũndũ nĩo. No, ane kwĩthĩa na zero, nĩ Nĩ draw, nĩ draw. Aya, yu, eka twambe iwe na mwene nthĩ nesa. Twende, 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 mwene nthĩ. Nĩtwanena vakuvĩ saa yĩima. Na mwene nthĩ no sio tũkew'a. Tũwe mwĩthukĩĩsye, tũwe mwĩthukĩĩsye. Nĩngwathie kana nĩngũsoma maũtũmani maku kwĩsĩla 23915, nĩona matũmĩte kwa fujo kana kwa wingĩ mũno. Na kwĩsĩla mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩle, Facebook Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa YouTube, Mũtongoi TV, Soko FM Official, subscribe nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube, na ĩndĩ ũndie ũtũmani waku vau, na namba ya simũ nĩ ĩsu kĩsevenĩ, 0113809775. Nĩngwĩtha ndiosa simũ. Nenda kwambĩa na maũtũmani, na nĩambĩa na Facebook, ve mũndũ ũkũmbĩa atĩ, Kizito Musyoka, Erasi nĩvo ĩkũmbĩnĩ, nose mũsakwa, ngethesya atongoi asu mũno. Nake mũtangazaji Trilionia asya, Erasi, ngũlĩlye Bishop aleaa kũsũngĩa message syakwa nĩkĩ? Inbox, ena kĩmilo, kwitũ nĩ Mũsalala Kĩlungu. Aya. Anthony Musyoka, mũtumĩa ĩngĩ no kũsũngĩa yu. Ĩĩ. Ngũlĩlye Bishop support Mutula kana nĩ Kaloki, nũndũ nĩthĩĩte nĩthĩie nĩmaanĩkĩte. Isi sya Makueni, tisyo tũneenea ũmũnthĩ. Christopher Maluto. Aeni kethekei mũno, Joseph Kilonzo, corruption yĩmee ku, kũũ mĩtiũko. Aha. Okay. The Eastern Digital, Kamondo. Aye, neza some SMS ĩteũsomeka. Ai, Kilonzo mo vaa ũmũnthĩ. Nĩngĩ twaisye watũma ũtũmani ũkaandĩka o nesa. Ũkaandresya atongoi o nesa. Ti sawa sawa. Ũsu kwanza nĩweew'a woo mũno mpaka asya athi too. Nicodemus Munganga, asya Kilonzo atũkengete mũno. Nĩ AC the Queen Girl, asya ketheka Eras na aeni maku, asanti. Ai, naku mwa waku wauma naĩ. Ngũmba ũmwe na no makekũmba na Mũkũnga Junior, atongoi, tũtavĩsye atongoi ala me mbungenĩ mĩswada ĩla manengawa mbesa makavĩtĩthya noyo ĩtumaa menũka, nũndũ ene nthĩ twĩthĩaa tũmĩsĩ na 2027 ve mbunge ĩkenũka. Vakuvĩ yonthe ya kaunti ĩmwe ya Ũkamba, nũndũ wa kũvĩtĩthya mũswada ũũthĩny'a ene nthĩ vyũ. Ndanaweta ĩva. Anthony Musyoka kuma Wote, mũndũ ũsu wa UDA nĩ mũkyanganyĩkie nĩ mbesa ila sya ũkola ũnengetwe nĩ UDA. Isu nĩ allegation. Twĩ na ũw'o kana ve mbesa ũnengetwe. Huyo jamaa wa UDA hataki kusikia ukweli. Ehe, Kasioki Jeff. Boni Ben, Boni Savali kuma Wote, mwana ũsu wa UDA wĩkĩĩte ndasivi nũkũkengana, thĩna wake nĩ mwaũ? Steven Ndolo, sycophancy ni mbaya sana. Alex Mwanzue, Bishop e ũtee pyũ. Unless someone is blind, Ruto has tried to curb corruption. What is there? Kenya is full of politics. Hata leader afanye jambo nzuri ama hajafanya, lazima aambiwe hajafanya. We na ũsu mũndũ mwe pyũ. Ndweke nĩsome nĩngĩ. Hajafanya juu one is not in the leader's political party. Bishop, endelea kusifu Gachagua who once said Kamba votes count nothing. Gachagua is brainwashing Kamba nation now, just follow him blindly. Unashindia kusema Ruto ni one term. Na akikosa kuwa one term, where will you go? Viva. Si tutaishi tu. Hashtag mwalimu Kibwezi Township Comprehensive School. Asante sana mwalimu. Joseph Njomo ngalĩko sya Mombasa, yasya mitamboni ya Mũtongoi TV Tuda. Samuel Mbũthĩ Njerũ yasya, Erastus, wakati mwingine ni ngumu sana kumsikiza jamaa wa UDA. Kwani, is it a secret to every Kenyan as to who is the high priest of corruption in Kenya? Okay, akasya one time, ndanaweta mũndũ. Admas Alex Mutunga, kuma ngalĩko sya Kiambu, president alifanya vizuri sana kuongea ukweli, aliangalia ground, haitaki ujinga. Kwa upande wangu, one term saa hii wako off. Asya one term, asya one term me off. Wako off. Tala City Locked, Kangundo area, Deno suspect. Mwana zetu Deno suspect. The suspect wa chao. Livingstone Musau, nake asya, mwana ũsu wa UDA kwa mũkũlye we ena kula siana ata nĩ kenda asye Ruto nĩ two term. Kĩthũku wa Nzeeni easya e nthĩnĩ, asanti. Erastus, ĩla atongoi asu na twĩ nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ twose mũsakwa pamoja mpaka mwisho. Nĩ mũteti mwĩsũkũe wa Nduti ovaa Makueni County Kĩlĩlĩ. Mũlenyu, vetawa Mũlenyu Bishop, kũ nĩkw'o kwenyu? Senator etawa mbĩie kwĩtawa Mũlenyu. Kĩlĩ. Kwitũ nĩ lĩma. Bishop, ethĩwa nũkwenda kĩvĩla 2027 kya ũw'o, manthana na Kilonzo. Ethĩwa nũkwenda kĩvĩla kya favor kuma andũnĩ Ũkamba, endeea na one term yaku. Nyie avakwa Kilonzo e ĩkũmbĩnĩ, ndisiasya kando, Ruto nĩ mũtongoi, ona mwalea, ona nĩona andũ ma kaunti ii ingĩ ta mena woo, Ruto ayaka stadium Kitui, ĩtomo, kĩwĩu na ũkabila nĩkyo kyatuma andũ aingĩ mayina one term. Kilonzo, ndũkanoe kũmavingũa metho. Thank you. Mũndũ wa Ngai, uongo wewe, mtu wa UDA, wacha kudanganya. Peter Mwange, Erastus, kethĩa atongoi asu, ndavĩsĩ jamaa ũsu wa UDA kana we ndyĩsĩ kana nĩwĩsĩ ũndũ wasya wa mwene nthĩ ũkwasya. Mwa ground ĩĩ ĩkethwa history ya one term. Wĩkũnĩa maleve vala wĩsaa na no sawa, ĩkĩa bidii, but ukweli ni kwamba Ruto atwete Kenya naĩ. Mũndũ wa Ngai. Erastus, mwatavya mũtongoi wa ũsu wa UDA, Kilonzo, kana kũthoosya serikali ya Kenya Kwanza no ũndũ ũmwe na kũthoosya ĩlondu yĩũ sokonĩ, na atongoi onthe ma Kenya Kwanza no ta mendaa training ya ũvũngũ. No ũla mũteti mwĩsũkũ. Steve Kainya, half time draw. Over, Bishop, kidogo. Sawa, tuendelee tu, lakini. Half time draw over Machakos Massmart Supermarket, count me in. Asante sana, Steve Kainya. Weza, nĩ thaa supermarket va Massmart. No tũthoeasya chai kwa kwetha mbevo, nĩ ve ĩvinda kũneena mbevo mũno Masakũ. Sembo va Massmart. Director wakwa etwa Alois, ananthoeaa chai kĩla mũthenya. Kũu, asante sana mũndũ wĩ Steve Kainya, kethya athũkũmi onthe ma Massmart. Peter Mwange, Erastus, mwana wa UDA nũkũtuma numaalũka nza, ndũkaumaale. Mũtukũ, economy for now because it's time for the world economy to be shaken. Ndinawatya wasya ata. Kimathi Jona, Erastus vete Kilonzo, iya. Ndenu, leia, Kilonzo wĩ sawa, two term, nĩ vaa Katũlanĩ, Kitui Central. Aya, ũsu yasya Kilonzo akwatie vau. Aya, nĩendee na soma soma maũtũmani, nĩendee na kũminũkĩlĩlya. Na nĩona machine ĩĩ yambĩĩa kwenda kũete tũmawĩku, lakini eka nĩmĩ refresh, none kana nĩkũka sawa sawa. Aya, eka nĩsembe kwa 23915, 23915. Maũtũmani vaa nĩvo maĩ me vaa. Eka nĩsome ndatĩka syathi mũno ta 10, nĩ kenda nĩsembe YouTube, nĩ kenda ũsĩthya maũndũ nĩ sawa sawa. Nĩ Mũsyoki John kuma Kĩsevenĩ ovaa kau wĩ mwana ũsu ũkwĩtwa Kilonzo nĩ sycophant wa Ruto mwa. Aya, watũma ũtũmani kwa 23915, ndavye wĩtawa ata na umĩte va? Kũũ mwakĩtĩsya ngano nĩ 220, jogoo nĩ 190, nĩ Kasina Mbatha, mwakĩtĩsya Kitui West. Veta wau Kilonzo, nĩwe wa Kitui West, mwakĩtĩsya? Yeah. Okay. Kũlya Kilonzo, ĩla ũkũneena, mbona mbesa sya Inua Jamii syĩna myei ĩtatũ syaendie va? Nĩ Kyambati Senior nĩ Kai Tũvĩla. Mbethĩ mbesa sya Inua Jamii nĩnaumie, nĩnaumie sya mwei wa thanthatũ na wa mwei wa mũonza. Ũkethĩwa wĩna mũndũ wosaa mbesa isu ase akũũ na ala mena mamutha me mwanya mavinyĩĩe vyũ. Mũtavye mbesa syake nĩ lasima ithe nĩsyaumie, no asisye. Kwoou mbesa ila itaumĩte sya Inua Jamii nĩ sya mwei wa nyanya. Nũseo ũkesa ĩthĩa na that information. Erastus, mwana ũsu wĩtawa Kilonzo, ndĩsĩ ethaa Kenya yĩva. Easya Ruto ayosa silikalĩ mauta maĩ Kenya shillings 200 plus, lakini mauta maĩ 167 petrol na diesel yaĩ 147. Mũtongoi TV ũsu wa UDA aikane na katwekele vau. Pamoja hadi mwisho, alafu agotee hapo nĩ Kakuli Mũsya wa Masukini Mwingĩ. Asante sana, waswa tuketingela kwa sia Mwingĩ. Kĩmwana kyu tita kya Kenya. Mbona mũyũndavya masyĩtwa menyu? Watũma ũtũmani vaa ndithaa nene ĩsyĩtwa, nĩthaa nene namba ya simũ. Erastus nĩ Derrick Mumo, Kilonzo aekane na ũvũngũ, vai ĩvinda mũtu wavika 90, mauta meambatya na silingi 8 na kũtheesya na silingi 1, silikalĩ nĩ one term. Bishop ũsu mwĩe ekane na siasa sitakweleeka. Twĩthukĩĩasya ĩkũmbĩ mũno. Kũlya Bishop, we akanewa Kenya eka ata? Ĩla Gachagua ũnaĩ MP nĩwaminie thĩna kwoo. Ehe. Okay, siasa sya, vai opposition Kenya, ala mevo vai ũndũ makwĩka, no kelele Ruto two term. Nĩ Jackson ũla T9 kuma Mwingĩ Kalitini. Vetawa Kalitini kana vetawa ata? Ĩĩ. Nzangi Ngala Bishop, God bless you. Mtindo ni one term. Kilonzo, ukishiba, tulia, ungoje tamu yenu iishe. Aya, ende nosoma motũmani. Mũtongoi mwatinda ata nesa nĩ Sabu Kivo Mbisũ, ĩtaa Mũmbũnĩ. Ruto na Kilonzo nĩ andũ ma ũvũngũ na Yesũ ooka ethĩe, Yesũ ooka methĩe mũikengana. Ona Yesũ mamũleile. One term all through. Erastus ketheka, lakini tavya Kilonzo aeke kũtũkenga nĩ Simon ngalĩko sya Likoni, Mombasa. Asanti. Kilonzo aite silikalĩnĩ akavona mbaka mbaka. Nĩkyo ũkona ekĩte t-shirt kwĩ mbevo nũndũ wa mbũni. Wacheni bwana. Erastus kwa kũlya Kilonzo ati easya maisha me mayĩ ĩũlũ, ĩndĩ Kau ka maisha no ũnenge mwathani kanene. Ninge nwaelesya ĩ. Kilonzo, ĩsu nasoma. Erastus nĩ mũtaita, mũtinda kuma Nzangathĩ. Okay, Nzangathĩ nĩ Kitui Rural, eh. Tavya Kilonzo ũmũnthĩ akomanie na bishop. O, ũmũnthĩ akomanie na bishop. Na bishop wĩ sawa mũno mũno. Nĩ mũĩmi ngakũ kuma Mwingĩ Kilonzo aeke kũkengana, ona makambuni maingĩ maendee na kũthama Kenya. Yes. Hakuna. Kilonzo ndekũelewa nĩ Kenya, please. Aeke ũtũlonzela. Ndesĩ ũndũ ũnũkwasya. Nĩ Joshua ngalĩko sya Pipeline. Nĩna ndatĩka siana vaa syosoma SMS vaa itano. Politics and dini are two different things. Hapa wakiamua washirika kule wala kwa, ai, ndio wasia ata. Pastor ni kioo cha jamii. We uko kwa kanisa, biashara na siasa. Ehe. Huyo bishop kweli yako? Uongo ipo. Ground inasema two term. Geoffrey Isika. Ĩkũmbĩ ya siasa iko sawa. Nĩ Faith kutoka Kitui. Very good. Nzokolo ya Kangondi, ĩvinda ya tene, mĩnaa nĩyo yambĩĩaa, ĩndĩ ũmũnthĩ aka nĩmo matongwetye kwa kwĩvaasya mĩnaa, ĩndĩ watũmĩa ũtũmani wa mũthemba mwaũ? Ũsu ti wĩ ĩkũmbĩnĩ. Priest Eli ndaĩ corrupt, lakini syana syake, oh, Eli. Oh, aneenea Mbivilia. Eli ndaĩ corrupt, lakini syana syake syaĩ corrupt. Ona family-inĩ vaikosa mbete ya Raeli Obama. Bishop ũkũnĩte syĩndũ nesa vyũ, ongera sana Bishop. Yu Kenya yĩ vau, yu Shandura Kilonzo aelewe twĩ va. Tito kũmanya. Bishop, wachana na siasa mingi, hakuna rais amefanya kazi kama Ruto kupigana na ufisadi Kenya. Hata mimi ni Bishop Geoffrey Isika, Mulango, Kitui County. Bas. Ni Ani kutoka Oyole. Huyo Jose ako na familia kweli? Sisi hatutaki uongo. Akanyage kubwa kubwa. Hai. Erastus kya w'o mũndũ ũsu wĩtawa Kilonzo ethĩawa aisapoti kyaũ nũndũ ona Kĩmani Ichung'wa nĩwe wĩ vakuvĩ na mũsumbĩ na tũyaaĩw'a aiweta syĩndũ mwana ũwetaa tũtesĩ aumasya va nĩ Mwali kuma Kĩkĩma. Jamaa ũsu ũmwĩtaa Kilonzo nĩ na ũvũngũ mũthei. Nĩnasoma ũtũmani wake. Erastus, corruption ĩno ĩkũetwa Nĩ Ruto, yo nĩ ya ambunge ma Kenya Kwanza, kana nĩ ambunge ma opposition, kana nĩ ambunge onthe? Nĩ Mũtaita Mũtinda kuma Nzangathĩ. Ninye Mũtĩsya Mũnanie Kalambani, Kyuso twĩ ĩmwe mĩtambonĩ kaĩtya mbathi saa isu nako. Erastus na ũkethya vamwe na asu atongoi kyambe Harambee Stars, nĩtũtũngĩĩte ũtanu vanini Kenya. Ũneeni wa mũsumbĩ nĩ woni wa kana nĩwambĩĩe kalata kake ka kũmina MPs ila ite nake ta sya ODM nĩ kana wĩthĩe nĩweevanga 2027, no ĩndavĩsya Kilonzo Kenya ndia nĩsyathelile, evundĩsye ũneena ũw'o nĩ mwalyo. Erastus, nĩnasoma ũtũmani waku na ĩndĩ Mũtongoi TV nĩ kĩtheka nguthu, mũtitũ ndoa nĩ ũlũsani nĩ mwingĩ, lakini angĩ mathi. Ai, we, uma ndinakwatya waandĩka ata, lakini mũvea mũno. Na nĩkwatya ino ũtũmani wa mũthya ũkũmbĩa, okay, no ũsu nĩnasoma. Aya, asu maũtũmani nĩkwatya vau na namũkũnĩa ũndũ maũndũ ũndũ vaĩlĩte. Yu nenda ũsisya YouTube. Aindi nĩona tablet yakwa yamba kũete mawĩku kidogo. Erastus nĩ Mũtinda kuma Mbooni. Mwana ũsu wa UDA ndeũmanya mĩsa. Ndiũkwatya wasya, lakini wĩminia wasya one term. Kũlya Kilonzo athooaa syĩndũ Kenya kana Tanzania. Oyu andũ nĩmasyanũkie nĩ o vaa kĩsaũnĩ Mombasa. Hashtag one term. Mark Muti, serikali ya Kenya Kwanza no masinga mathei ona makengie, makengie atumĩa ma ndũa kana makamaĩvaa, ĩndĩ makĩtie kwĩkw'a ta makalawa. Ndĩwaimaanisha ata? Na ĩndĩ nĩtataa ũvingũa maũtũmani ma YouTube. Na ĩndĩ Director Lois, tabu yakwa nĩkũlea kũmbingũĩa maũtũmani ma YouTube. Nũndũ nĩna option B, eka nose kaa kaini. Kenda wĩsĩthĩa nĩnasoma maũtũmani asu, ĩĩ yalea wĩa ngose ĩno ĩngĩ. Eka namba ũsoma ũtũmani wĩ vano, kethĩa atongoi asu, ũndũ Kenya ĩendee, Ngai nowe mũseo, nĩ o vaa tũlĩmanĩ. Wĩsĩ ũsu nũ? Ũsu nĩ, etawa Kyalo Mumo. Nĩ MCA mũsakũe Tũlĩmanĩ ward, kũya kauntinĩ ya Makueni. Nũsyaĩĩsye ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩ mũvea mũno, mheshimiwa, nũndũ wa kwĩtha wĩ ĩkũmbĩnĩ. Ũmũnthĩ ndena maũtũmani asya Kenya ĩendee naĩ, no Ngai ũkũtũtethya, na nĩmũkethye. YouTube yu nĩnoosa maũtũmani menyu. Tabu nĩyalea kũsoma maũtũmani menyu, eka nĩsome na simũ. Benjamin Mwithi Kilonzo ũvwanene. Aye, allegation ĩsu nĩ ngito mũno. Alfred Mua Masai, asante Kilonzo nũndũ wĩvaĩte kĩzalendo, Harambee Stars hoye. Dominic Munyoki, Kilonzo acha kutetea serikali ya 100% corruption. James Musyoka, Harambee Stars hoye. Sami Mutemi, ĩkũmbĩ ĩkwete nesa vaa Embu Dallas, lakini Erastus nĩna ĩkũlyo kwaku. Yu Harambee Stars t-shirt ko ĩno thũku nengĩ. Joseph Nyamai, ambia huyu jamaa wa UDA, saa hizi tunafurahia game, alafu ikiisha tumgeukie Ruto, lazima one term. Oh, asu mambo concentrate na mũvĩla, ĩndĩ wathela ũu nĩ one term, masyoka one term nĩ. We. Ai, mwana aku mũthandi nĩwaumana mũno naku. Okay. We Bishop, kwani kũthi nza kwa Kalonzo kwĩonany'a kyaũ? Tyo masinga ĩ? Okay, o ũla ĩla manaendete nza manaendete kĩ? One term nĩ kĩla vandũ, Benjamin Mwithi. Joel Nzuka easya, Harambee Stars, oh yeah. Ruto two term FM 2024. Lilian, Ruto ni two term, yaani kazi bila break. Robert Kimilu, ateti ma opposition. Oh, Kimilu. Maikus, kidogo, Bishop. Mwene Kilonzo nĩ mũkilia. Ateti ma opposition maikusĩtye ta timu ĩmwe ona vanini. Okay. Kalonzo ndesĩ kĩla Wamunyoro ũendeesye, nake Wamunyoro ndesĩ ũndũ Matiang'i ũkwatanĩte naw'o, o nake Wamalwa ndesĩ ũndũ Natembeya ũkwetye. Rudderless. Bishop wĩsa ũsũngĩa kũlya ĩsu. Nũndũ mũsyaĩĩsya ũsu asya opposition maisĩ kĩla maendesye. Erastus ũw'o kĩ meni, kĩ meni ĩsu okĩte kũthoosya UDA Ũkambanĩ. Ũyu Ũyũ ti Muhammad, nĩ Timothy Musya kuma Kitui. Erastus, ekai kũthĩny'a mwana ũsu wa UDA, ona ti ta wĩsĩ ũmũnthĩ nĩwakĩana, nũndũ nyie saa ii nĩ vaa Ilovi na one term, vai ũndũ ũngĩ. Ũsu asya Ilovi na one term nĩw'o wathi. Fredrick Liungi, Matiang'i alihusika wapi na CBC, kwani huyu mtu anakuanga Kenya ingine gani? Kenny Kimeu Junior, ambia Kilonzo asiingie, okay. Okay, okay, okay. Stephen Kilonzo, Erastus, ngethesye Bishop mũno ũmũnthĩ ũtweteie ndawa ya Kilonzo. James Musyoka, Erastus, ambĩĩsya siasa ite vala siĩ. Patrick Mwoki, hawa Wakamba wa Kitui wanasifu Ruto, kwani ni kurogwa mulirogwa? Nini cha maana Kitui Ruto amefanya? Kilonzo nĩsaithia ũwete, nĩsaithia wĩsũngĩa mũsiasa ũsu. Nũndũ nengetie kũlya ũkũlĩtye. David Mutinda, Erastus ĩndĩ Kilonzo ĩ. Ayasya maisha ti momũ surely. Ũsu kweli ko wĩ Kenya yĩkũ? Okay. Erastus. Ehe. Ndũkambĩle. Aye, twaisye ĩkũmbĩ no nginya ũkesa ĩthĩa nĩ twa balance kabisa. Ndwĩsa ũmbĩa ndikaete andũ ta Kilonzo nũndũ nengĩ ti o mao na mawoni. Kĩla woni, kĩla mũndũ ethaa na ũthasyo wa kumya woni wake. Tiw'o? Nĩ either wĩtĩkĩla naw'o kana ũleane naw'o. Ti sawa sawa? Okay, aya. Point. Ala angĩ mwĩna siasa, siasa tũini vaa. Sawa sawa. Lawrence. Bishop, Bwana asifiwe. Ĩtĩkĩla kĩla kya w'o kana mathooa ma syĩndũ nĩmatheeie kuma Ruto alika ta mũsumbĩ. Thank you. Ai. Ũũ nĩ twĩna PG between ODM na UDA. Rĩu nĩ kwĩna PG. Tweteela twone kĩla kĩkauma kwĩ kyaũ. Tavya Kilonzo ĩ, ethukĩĩsye akũni ma simũ na comment nĩ kana amanye ndesĩ eneenea kyaũ. David Mutinda, Mboi, Mboi, Mũsio, Mo Erastus, mũndũ ũsu wa Kenya Kwanza nĩ mũvinyu mbee wa nganũ. Yani, he is an embarrassment to the UDA. Ethaa payroll ya ona nzu. Okay. Nĩenda kwosa simũ, nũkĩte osa simũ. Kilonzo, eka ũvũngũ, mauta mai 159, o yu nĩ mbesa siana mũtũa. 182. Benjamin Mwithi, Erastus, soma message. Tino ngũsoma nengĩ. Ehe. Nengĩ ndiasoma message yaku mũndũ wĩ Mwithi. Ketheka ĩkũmbĩnĩ Kilonzo endeea ũmatavya ũw'o, ĩndĩ ũmanye nĩ mbaa matũ, matate nĩmũkwetye nesa vyũ. Augustus Mutale, ketheka ĩkũmbĩnĩ Kilonzo. Oh, nĩnasoma ũsu. Nake Augustine Muli, Erastus, Kenya yĩendee o nesa. Mũsumbĩ Ruto nĩnĩsĩ nũkũnĩte wĩa mũseo, na ona wasisya timu yitũ ya Kenya yĩ sawa nũndũ wa mũsumbĩ witũ. So, let us be patient. Ruto 10 bila break kwa Vonza. Ruto tosha. Albert Sami, ni Sami kutoka Lamu County, nawapata poa sana. Huyo jamaa wa UDA anaishi Kenya ama State House? Ketha nĩ mũno ngalĩko sya Kwale. By the way, Kwale ũitũkwete nesa, Mũtongoi TV nĩnathanthaisye ĩla ĩtawa Signal, tũkwatĩ kwĩsĩla Palm, wĩ ngalĩko sya Kwale, Kilifi, Taita Taveta, coast ĩsu yonthe, Mombasa, wĩ ngalĩko sya Ũkamba w'onthe, wĩ ngalĩko sya Nakuru, Eldoret, Nanyuki, Taita, kana nĩnaweta Taita Taveta, wĩ ngalĩko ila ingĩ sya Mount Kenya East, twĩ vo, ngalĩko sya Embu, ngalĩko sya Meru, Tharaka Nithi, Kirinyaga ĩsu yonthe, wĩ ngalĩko sya Nakuru, no ũtũkwatie. Ngalĩko sya Naivasha, wĩ ngalĩko sya Kajiado, ngalĩko sya Narok, no ũtũkwatie. Scan TV yaku kana decoder, no ũtwĩthĩa nthĩnĩ wa Pang, free to air, na ĩndĩ nthĩnĩ wa Zuku, Channel 36, na StarTimes twĩ vo na GOtv. Eka nĩminũkĩlye maũtũmani nĩ kenda nose simũ. Nenda ũsoma maũtũmani atano. Wa mbee, easya nĩtawa David Munai, Ruto alisema motorbike 95K. Ni ukweli? Victor Kitonyi, Kilonzo, achana na take away ukienda meetings. Nĩwakwatĩ take away yasya kyaũ? Economy for now can't recover for a time for world economy to be shaken. Gilbert Gibaleni Mutuku. Andũ asu onthe no ala matũaa vo kuma tene, oyu twenda a fresh team. Uziazia, Akenya meenda fresh team. Erastus, mimi nashindwa na huyu Kilonzo. Mimi najua tunaelekea mahali pabaya, lakini kiongozi anakuja next week. Kasee mwene kamwana kate mathĩna kuma kuna Pipeline. Kana kuma Pipeline, nĩ John Mutua Philip from Makueni Mbooni, Kĩthungo Kilonzo ekana na ũvũngũ, mauta mai 159. Uongo mtupu, Sami Kitee. Mwana ũsu ndesĩ kĩ ũkũneena nĩ Ruiru oyu, na Dave Keeper Week tũlikaa job 2 days, kana kwa ĩsyĩtwa ĩngĩ wavetawa Devik. Kanyitwa Devik. Other companies zimefunga. Pia sugar ni 350 na yeye anasema haijafika 3. So, huyo mtu huyu bishop ni wa wapi anaongea uongo? James Musyoka. Si. Na ĩndĩ ũtũmani wa mũthya nĩ wa Adams Molu, Erastus, is it correct for that? Eka nĩsome ũtũmani wake. Erastus, I believe you are a professional journalist. Yes. Is it correct for that UDA guy to appear on your show na hiyo makofia, however much they are coached to lie? Ndĩsĩ kana nĩ they are coached. Okay. One term is unstoppable. Kenya inaendelea vibaya. Aya, sawa. Lois. Director Lois, nenge simũ yu. Sam, mbĩkĩe wasya vaya. Nenda twose simũ. Nenda twose simũ yu. Andũ ma SMS, nĩkwatya nĩ tweeka ũndũ vaĩlĩte, tweeka nesa. Ĩĩ nenda twose simũ, ona masaa masembete mũno. Nenda twose simũ kadhaa. Last week, simũ nĩsyeethĩiwe syĩ na maweku. Ĩndĩ ũmũnthĩ, nĩkwatya maũndũ me sawa sawa. Namba ya simũ nĩ 0113809775. 0113809775. Nĩkwatya namba ĩsu yĩ vaa kĩoonĩ, kenda wĩsĩthĩa nĩwakũna simũ. Ũndavye wĩtawa ata, umĩte va, na ĩndĩ wĩthesye wasya wa TV kana redio. Erastus, yai. Ĩĩ, mawĩa wa Tito watinda ata? Erastus. Ĩĩ, nĩngũkwĩw'a. Mawĩoo. Ai. We. Ũsu nĩwasemba, ũsu nĩ mawĩa wa Tito. Kuma ngalĩko sya Ngĩĩnĩ. Ndyĩsĩ ndaombew'a kana. Aya, tũjaribu simũ ĩngĩ. Simũ ĩngĩ, simũ ĩngĩ. Simũ ya kelĩ kana simũ ya mbee? Hello? Hello. Nĩneena nao. Nĩneena na Meshack Mũthama. Kwongela wasya ngwĩw'e nesa. Ĩĩ. Nĩenda ũkũlya bwana ũsu wĩtawa Mister Kilonzo. Lois ndiũmwĩw'ĩa, nĩmwĩw'a kwa vaasa. Hello. Kwa mbongelele wasya vanini tafadhali. Hello. Ĩĩ, wĩasya ata yu? Nĩenda ũkũlya bwana ũsu wĩtawa Mister Kilonzo. Ve nyamũ ĩno yĩtawa empowerment. We? Ngalĩko ĩsu nũmwĩw'a we? Vaa ndiũmwĩw'a. Pole sana. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ũsu kũna simũ ĩngĩ nũndũ ena ĩkũlyo kwa Kilonzo, ndyĩsĩ emũkũlasya ata. Lakini ndinamwĩw'a, ndyĩsĩ nemũmwĩw'a nesa nĩkĩ. Kweka twose simũ ĩngĩ twone. Nenda tũjaribu ũmũnthĩ twĩw'e andũ ma simũ mea mawoni moo. Nĩ ma vata mũno. Tiw'o? Kenya ĩendee naĩ mũno nũndũ ona Mũsumbĩ Ruto aitwĩa MPs maitũ nĩ corrupt. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Nĩneena na mũndũ wĩtawa kuma Embu. Kuma Embu? Wĩneena na Eh? We. Nyie ngwĩw'a mũndũ. Njĩw'a mũndũ vau. Na challenge. Eka twone ĩngĩ. Hello, nĩ Masai. Hello. Nĩ Kĩlosa Masai kuma Yalatani. Karibu sana. Ĩĩ, ngũngethesye Kĩlonzo no mwĩai. Nũkũkwĩw'a? Numĩte Kĩtui na vai kĩndũ twĩkĩte. Nĩkĩ twe mũsumbĩ ũsu ũkũtũtavya ĩ maũndũ ĩ maseo? Sukalĩ kĩlo wa 190 oyu. Na mbesa sya Inua Maisha, iveti ila ngũũ nĩsinaĩw'e, lakini ala ndiwa meenakwata kĩndũ. Hello. Ĩĩ, endeea. Ĩĩ, twĩnakwata, yu vai kĩndũ ngwona kĩendee, neka na ngewa mbingĩ. Ethwa nũũvũnie ithyĩ twĩ na nzaa. Okay. Ĩĩ, mwa. Asante. Thank you. Aya, twose simũ ĩngĩ. Twose simũ ĩngĩ, twose simũ ĩngĩ. Ũsu at least twamwĩw'a. Nenda tũjaribu twose simũ ũmũnthĩ. Nesa. Hello, Mũtongoi. Bwana Kĩthũku, watinda ata mwa? Nesa mũno, Jackson. Ĩĩ, nĩ Jackson ngalĩko sya. We, Lois, no mbongelela wasya ngalĩko ya kwaku? Nongelange wasya. No, wĩ sawa yu? Vau nĩ sawa. Piũ nesa, Jackson, ete woni. Ĩĩ mwa, ndikwasya nũseo nũndũ wa weekend nzelu Sunday, simũ syaetie mathĩna weethĩa tũi kĩndũ tũkwatĩanĩsya. Ũmũnthĩ nĩona maũndũ me sawa. Me sawa vyũ, eka nambĩĩe na kũũkethya mwa. Asante, naketheka Jackson. Nakethya Bishop, nake nose syakwa. Naketheka. Ĩĩ, na ndio wĩsĩ mũtu wakwa ndikethasya asu. Mayĩndie. Ndimakethasya nũndũ Kĩlonzo kethĩe vatonyeka. Nĩwĩsĩ Kĩlonzo atithĩtye o Kĩlonzo ũla ũngĩ, ũla ũngĩ wapoteie, ũla twaleile na apotea. Atethetye kũka vu mũno, lakini nũtwĩw'ĩthasya woo. Nambe kũeka na kũka ĩkũmbĩnĩ, nũndũ kũkathĩĩa serikali wa UDA kĩtotwĩkĩa kĩtau ngoonĩ. Na nĩ one term eke kwona ta ũkũtavw'a wĩ mũtumĩa ũsu, ĩ Bishop e weka. Nĩ one term ona kwĩ Ilovi, kũu kwasya ĩ Ilovi, kũu nĩ one term. Nĩndaga mbĩla kwĩta atongoi, atongoi syowa. We ti mũtongoi, asakũĩtwe nũũ? Ete woni wa ĩũlũ wa topic itũ mũndũ ĩ Jackson. Woni wakwa Kenya ndĩendee nesa. Nũndũ wa ngalama ya maisha yũkĩlĩte mũno vyũ. Na yĩ ĩũlũ, vayĩtĩi, nĩvo notinda newetanga nĩkĩ yavalũkie. Kwanza tax ũla ũmbĩw'ĩthasya woo mũno, ona ethĩwa nĩvaĩlĩtwe kuma tax ngũtavye kĩthũku tũteũkũvitha. Vayĩ president kuma ĩla Kenyatta woosie serikali kuma mokonĩ ma mũsũngũ, ma Mũngeresa, vayĩ ĩvinda mũsala twaakengwa twakĩwa nyũmba na mũsala wĩtilangwa ũla ũndũ ũtilangwa. Okay. Mbesa isu nĩneenea mbaka ndatĩka ya mũthya, Bwana Kĩthũku, nũndũ ona nyũmba ila ikwakwa vai mũthũkũmi ũkũkwata, na kũka ũtwonasya kana manengie mama mboga. Bwana Kĩthũku, eka ngũtavye ona ndyokũvitha. Ndavye. Ĩla mũndũ ũla ũtilĩte mbesa syake mũsalanĩ ena evidence mbeanu anengane nyũmba ĩsu kana avalũka, kana avalika ndesa kumaalũka, nũndũ nũkyangĩte kwaka nyũmba ĩsu. Na nũndũ ĩ nyũmba tũkwakĩa andũ binafsi, nĩyo kĩtumi mone ethĩa syoku syũnengwa mũndũ ũtatĩka ũte na evidence. Nĩ kana wa kĩlomita 3 ũtaiva Bwana Kĩthũku. Nyũmba ĩsu ũvenwe nũndũ ndũthi kotinĩ. Lakini mũndũ ũla wĩna payslip wĩthĩe nũtilĩtwe mbesa ya nyũmba na nĩyonanasya aminene no liku ndavakũthũa. Kwoou nĩ mbesa tũtilwa twakĩa andũ binafsi nyũmba. Ethĩa nĩmesĩ nesa ĩsu nĩ kĩndũ kĩ open. Manenge andũ ala motilwa mbesa. Asante. Tũtonya kũmbena lĩu ngwĩw'a nzaa ũnengie mũndũ ũngĩ vaya nĩtiwe ngwĩw'a nzaa nakwa ninyie wauie na ngwĩkala vu nza ngwĩw'a nzaa. Vai kĩndũ kĩtawa. Asante. Reke tũnenge ũngĩ mwanya yu. Mũnenge ũngĩ, lakini Kĩlonzo nambe kweka kũka vau tũmboekaa mũno na wasisya vyũ wasisye nthĩ. Neke kũka twambe ũthũmũa. Aya, twose simũ ĩngĩ. Asante, asante Jackson. Wa mũvea nũndũ wa woni waku. Twose simũ ĩngĩ ya kenana. Ĩĩ nĩ ya katatũ tu. Hello, Mũtongoi. Ĩĩ, mawĩa wa Tito. Ĩĩ, yu nĩw'a ta tweew'ana. Yu nĩtweew'ana nesa, ngĩ nĩ mwatinda ata? Ũtatinda o nesa no kavula. Ĩĩ, nĩ ũseo mbua nĩ wathimo. Yu slogan ĩno ya one term ĩ. Isu no syĩndũ syĩndaa ĩvinda ya siasa. Ĩĩ. No kwenda somebody can stop leke. Ĩĩ. No yesio kũũngama. Isu nĩ syĩndũ sya siasa. Na mauta ũlwĩ ayũkauma kĩvĩlanĩ ma ngalĩ maĩ 200 kwambata. Mũtu waĩ o 200 kwambata, lakini yu ti ndeeu. Eka maisha kwĩthwa me momũ kesa ĩthĩa atĩ iũkwata mbesa. Mbesa nĩsyo syĩ na mwoo. Nĩsyo syĩ na mwoo. Mauta maĩ 200 kwambata ma ngalĩ. Nonaa tũitindaa tũtoma kwa no ũsu no waneene kyaw'o. Vau mauta maĩ 200 na mũtu waĩ 200. Ona sukalĩ waĩ 400. Kĩla kĩngĩ ndonya ũweta. Ĩĩ. Tĩikũna siasa, watata ũlilya siasa nĩitheeie. Ĩĩ. Ona maũndũ maingĩ yu andũ meĩka me kĩla mũndũ e free, ũka Ilovi ũtembee ũndũ wenda ndwĩthĩa siasa. Na weethĩa kwa siasa ĩsyavolela, yu siasa syĩ kũya mũingo America. Nĩkw'o siendee. Na ndi andũ aa ma Gachagua ĩ. No mo ngwona makatie kwĩkasa nũndũ watata ũlilya ve vandũ vangĩ manaendie. Na masya nĩenda mũkethw'e nĩ mheshimiwa kũya mũingo. Ĩĩ. Na nũneewie ikethania. Nũnakethanisye atimwe kũya mũingo vala ve ũmini siasa nĩ ngũneena. Gachagua nũnaisye we nĩ, Gachagua natata ũlilya we ũkenda aume, we ũkaumana na ũla ũkenda mũsumbĩ. Kũu nĩwe kingmaker. Nĩwe kingmaker ona watata ũlilya, na ĩla ũkũsyoka nĩwĩw'a ke ũndũ mũuto kĩuutani kĩkũka. Ĩĩ. Nyie nĩona ithyĩ Akamba tĩendete slow, tĩendete mbola, keka ĩtĩka slow kesa ĩthĩa tĩĩw'ĩka kĩla vandũ tĩikũma. Na tĩineena ũkesa ĩthĩa kĩndũ taneena ĩkĩ ona andũ aa angĩ memeyũndie nĩmew'a ta makwatwa vandũ. Okay. Ĩĩ, kwoou nyie nĩasya twĩtambatangye socks, ũndũ Gachagua ooka ũkwĩna siasa nikwambata, na ndimea o kĩ. Ĩĩ, matavye. Nĩtwĩwie kũũya ĩũlũ mambĩĩie kũaanĩka. Vaa ve ya Wamalwa na Mung'uno na Natembeya. Ĩĩ. Ĩĩ, na nĩngwona kũ. Okay. Vathi ata? Lakini ũtũmani wake nĩwavika. Alright. Ũtũmani wake nĩwavika. Twose simũ ilĩ ilĩ. Hello? Hello. Nĩneena nao? Nĩneena na Raili kuma Obama. Kuma va? Obama. Karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Mwanake Peter Kilonzo, neena nesa. Aneena nesa. Ĩĩ, lakini ũndũ maendee na kwanĩka Ruto second term ĩyũkĩte. Ĩĩ, kwoou Kilonzo e in the right path. Ũwasye nĩ two term. Eneena sense, eneena sense Kilonzo. Eneena sense. Ĩĩ, ĩngĩ no story sya kũira kũna siasa, siasa. Asante. Nĩ mũvea nũndũ wa woni waku. Aya, twose simũ ĩngĩ. Kweli mwene. Aka aingĩ makũnaa simũ maithaa maũndũ maingĩ. Nĩ mũndũ mũka mũĩ mũno. Kai. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneena nao? Nĩneena na Paul Nyaga kuma Embu. Paul Nyaga kutoka Embu. Ĩĩ. Kũmũkwetye Mũtongoi nesa. Eka kwĩyĩthukĩĩsya. Ĩĩ. Eka kwĩyĩthukĩĩsya. Naku mwa andũ ma Embu, Lois, andũ aa ma kwenyu Embu ĩ, yu akũna o simũ nesa. Na nĩkwatya no kuma katĩkĩ. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Nĩneena nao? We ũneenete na Sir Alex kuma kũũ ngalĩko sya Kyanginywa Kibwezi. Sir Alex. Yes, kuma Karibu. Kwa mũtongoi mũnene wĩsĩkĩe ta Mwengi wa Mũtuse. Karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Syakwata ĩvuso yolika Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ. Na nye ndyĩthĩaa nĩsĩ nĩ two term. Wasya nĩ two term. Kĩtumi yake kwasya nĩ two term. Nĩkwĩthĩa ithyĩ Akenya. Ĩĩ. Kwĩthĩa twĩ akũni ma siasa. Sya kwanangany'a nthĩ. Ĩĩ. Na kwanangany'a uchumi. Ĩĩ. Ĩtongoew'e na akina Bishop me ngalĩko ĩsu ya kwanangany'a uchumi. Yes. Nĩmo makwananga uchumi, a? Yes. Eka ngũtavye mba atongoi. Ĩĩ. Na andũ me kũngĩ. Na andũ me kũngĩ. Kyamina ũkũna kura. Ĩĩ. Na 3 months. Ĩĩ. Serikali ona ĩtathũkũmĩte, ona tĩtesĩ maminista naaũ. Ĩĩ. nĩw'o twookĩlile tweekĩa masia mũtwe. Okay. Yes. Tũtongoew'e nĩ Kalonzo wa Musyoka na Raila Amolo Odinga. Ũla wendaa aatĩĩwe nĩ mwana witũ. Yu ala watiĩlwe anesie kwoswa vu nĩ Gachagua. Na nĩ kenda wĩtĩkĩle kana anavĩtie kwoswa vandũ atĩĩa kũvyũ Kenya. Nake kĩla ũkũtavw'a. Lois, nĩ thĩna wa network nĩ kyaũ? Ĩũlũ wa Kenya, ĩũlũ wa Kenya. Okay. Nĩkĩothi up and down. Network, eh? Na nĩ ve point ũkwenda ũminũkĩlĩĩlya. Eh? Tufanye nini? Twose ĩngĩ. Aya, aya. Hello, Mũtongoi. Ĩĩ nĩyo ya mũthya. Hello? Mwatindana. Nesa tyo iwe? Hello, Mũtongoi, mwatindana. Nesa, ũtindĩte ata we? Ona na Mwanza kuma Kitui. Mwanza wa Kitui, karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Mwanza? Ĩĩ, Kĩlonzo, maũndũ asu ũkũneena ĩ. Nĩ ma w'o, syĩndũ nĩsyatheeie. Kĩla kĩvo no kĩmenaa. Kwoou maũndũ syĩndũ nĩsyatheeie. Syĩndũ nĩsyatheeie. Maisha nĩ momũ, lakini maĩ momũ mũno ĩvinda ya Uhuru. Syĩndũ isu mwana ũsu atalany'a syũndũ sye mathooa meilu, meilu. Yes. Okay. Oyu nĩmatheeie. Nĩnendaa kũkũlya Kĩlonzo ĩ. Mũkũlye. Ithyĩ airstrip ĩ, na ati. Ai, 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 ai. Nathela. Nĩendesye, nĩendesye. Lakini aneenea ngewa sya Kitui airstrip, na Ithokwe. Na Ithokwe na maũndũ asu. Siendee. Ĩĩ, nĩsiendee by the way. Syaĩle ũthela mwei wa 10. 10 kwambĩĩa first. Vau yambĩĩa. Ĩĩ, nĩ nũndũ wa Mashujaa Day ya 20th. Yeah. Lois, ve simũ ingĩ twĩkavinge mũndũ nza. Nũndũ twosa tũsimũ twingangĩ nũndũ last Sunday kwaĩ na mawevu. Ya mwisho sasa. Aya, hello Mũtongoi. Konzembete mũno mbee wa ila ngalĩ syendaa kũya kwitũ. Hello Mũtongoi. Hello Mũtongoi. Nĩneena nao. Wĩneena na mũndũ wĩtawa Waweru kuma Kalongo. Waweru kuma Kalongo. Kalongo ĩ Makueni? Kalongo yĩ Makueni. Ĩĩ. Kĩlungu. Kĩvakene na Bishop. Oh, karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Waweru, karibu. Ĩ, asanda. Nĩenda kwasya atongoi asu me studio ũmũnthĩ naseo mũno. Okay. Ĩndĩ nĩenda ũkũlya Kĩlonzo atĩĩ. Mũkũlye nũkũkwĩw'a. Neew'a ayasya maisha me nĩ maseo mũno na eĩw'a kũendete nesa. Na naseng'a mũno we ekalaa nthĩ yĩva, nũndũ nĩtũkwĩw'a serikali ũndũ ĩvinyĩĩe mwene nthĩ nginya mwene nthĩ akaendeea na kũlalamĩka. Na malalamĩko ala mevo ĩtha ti kwĩfanya, Kĩlonzo ekwĩfanya, nĩwĩsĩ kana kũu ground kũinwa wathi wa one term. Na no waĩlwe endo akethukĩĩsye o ground yo yĩasya ata. Na ethĩwa ĩndĩ we ndeũneena syo ila wĩkĩĩtwe ĩ kana aneene ĩ kana wĩthĩe probably kĩla manengawa kĩũtilĩka. Ĩĩ. Ethukĩĩsye mwene nthĩ kana ena thĩna. Ĩĩ. Na ĩtha kwĩ ripoti matwaa kũndũ. Atwae ripoti sya w'o kana ground nĩ kũthũku na ene measya nĩ one term. Asante. Nĩ mũvea tũngamĩlye vau Lois, eh? Na ĩndĩ yu andũ ma simũ ũmũnthĩ netha nĩ fair enough, eh? Mwĩasya kana tũinosa simũ. Actually, twasoma maũtũmani na simũ vandũ va more than 40 minutes, eh? Kũu ti sawa sawa yu mwene nthĩ, twĩeka maũndũ nesa. Na ĩndĩ vaa vaĩ ũtũmani ũmwe wa mũthya wĩ simũnĩ yakwa, etwa Alfred Mwamasea, asya, "Erastus, we just give political opinions here. We just give political opinions here, and nobody should dictate on who should come to this platform. Advise that Kiambu-based caller." Na ĩndĩ nasoma ũtũmani ũsu nũndũ nĩw'o ĩkũmbĩnĩ no nginya ũkesa ĩthĩa mawoni kĩvathũkany'o, na wewe woni wa Kĩlonzo ũtanakwĩw'ĩthya mũyo, nĩ sawa sawa, leana naw'o. Wewe woni wa Bishop ũtanakwĩw'ĩthya mũyo, it is okay, leana naw'o, vate kũumana kana vate maũndũ angĩ. Kũu ti sawa sawa, mũikasye nganya ndakaleũka, nganya oke no we, na ĩngĩ ko twĩsa kũka vaa ithyonthe tũkaneena kĩndũ kĩmwe. Ti sawa sawa. Aya, eka nĩsome maũtũmani angĩ manini me vano, nũndũ maũtũmani nĩmo watũma maingĩ. Nĩngwĩte ũtũme maũtũmani kwĩsĩla page yakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo na page ya Mũtongoi FM. Kũu no ũseo ngasisya maũtũmani ngalĩkonĩ ĩsu. Erastus mwatinda ata akũlya atongoi asu kweli nĩw'o Gachagua auma America no akwatwe avingũĩwe makwani ma maũneeni make e ku nza, wetawa Paul Jackson kuma Mũlango Kitui. Mwema Chris easya naĩ Kenya ĩendee naĩ no kwaany'a kwa Okay, sawa sawa. Yasya nthĩ ya Kenya ĩendee na ĩ ũtũmani waku nĩwavika. Aya, kanĩsisye ũtũmani kwĩsĩla Mũtongoi FM, Mũtongoi FM. Lilikana kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩthaa ĩmwe kwa ĩmwe, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Ve mũndũ ũkwasya o vaa ngalĩko sya Ndunguni kĩambĩte nesa, nĩ ũla Josephat Mbithi, ngalĩko sya Ndunguni. Nĩkwatya Ndunguni, Ndunguni ĩva? Ĩ Makueni? Yeah, Kaiti, Kaiti. Oh, Kaiti. Kaiti ngalĩko ya kwaku, eh? Kĩng'oo Nzioka Philip, Erastus tavya mũnaa ũsu wa UDA mũkũlye we ekathĩa silikalĩ etuma ataete ũtongoi Ũkambanĩ nĩkĩ tũkona meko asu maseo? Na ĩndĩ akasya, kethĩa atongoi asu batitavya Kilonzo kana Ũkambanĩ tũi na any flagship ya KK, so what do we have to be happy to of support? Asante sana nũndũ wa ũtũmani waku. Na ĩndĩ tũũngamĩle vau ngalĩko ya maũtũmani, nĩ kenda ũsĩthĩa twasyoka vala ve atongoi in the next 10 minutes or so, ũsĩthĩa twaminũkĩlĩlya kĩlungu kya ũmũnthĩ. Bishop. Yes. Asu nĩ amwe ma ene nthĩ, nĩwamethukĩĩsya. Nĩnamethukĩĩsya. Nĩmakũlya makũlyo kauta. Nĩmakũlya makũlyo maseo. Lakini twĩnamboendea, nũseo tũka correct syĩndũ imwe. Etha ve kĩndũ nthĩ ĩno kĩtolawa nĩ internet. Na wasisya internet between April na August 2022, vala serikali ya change hands, petrol Nairobi wauma 159.74 per litre. Oyu tũũneena, the highest it went was up to around 172. Ĩndĩ oyu nĩ above 183. Okay. As we are talking. Na fuel ĩvinda ya Kenyatta ya range between 140, 160. Yaenda pala, yaisũvĩtũka 170 during that time. No ũseo andũ maketha me honest. Eka yu kũtw'ĩka nũndũ internet ĩno yũlawa. Na wenda Google prices between in the year 2022, 2021, 2019, 2018, it does not say ve ĩvinda lita ya mauta yaendie above 200 shillings. Okay, kĩu nĩwamina. Ĩĩ. Ya kelĩ, nĩnaiwa maweta kuhusu maisha. Nĩnasye maisha Kenya me ĩũlũ. Nĩmaweta na kĩtumi. Waĩva sitima ũmũnthĩ wa silingi 100, 35 shillings, not 43 shillings go to taxation. Units ila spent nĩ 55 shillings. Ila you mean 43% of what you are buying is going to the government. High taxation. Na ĩsu yĩ spread nginya kwa kĩw'ũ, nginya kwa ona mauta aa tũkũa ma serikali. Wĩthĩa the highest bit of it yĩendete katika kyaũ? Katika government. Kwoou ona ũkongelwa ona mũsala, ala manongelwa kamũsala vanini ũu, kesyoka kakoselwa ĩngĩ pa yote through taxation kaĩkĩwa serikalini. Waisyo vandũ wa kĩsomo, ĩla andũ mekwasya maisha me nthĩ, wĩthĩa oyu, ũndũ tũnaĩvaa school fees last year but one, school fees nĩyambatie. Yo kĩla kwani kĩla kĩtaminiaa maisha kwambata nĩ kyaũ? Etha ti syĩndũ ta isu. At the end of the day, the common mwananchi, wealth creation ĩla wĩ nayo nĩ lower than ĩla ũnaĩ nayo the other time. No matter how we look at it. Na ngwĩa Kilonzo, no ũseo sometimes tũketha twĩ honest. Ona tũketha twĩ support serikali, tũmĩkosoe, nĩ kana at the end of the day, yĩke the right thing kwa mwene nthĩ. Okay, Bishop, ve ĩkũlyo yakũlw'a mũno, ngewa ya opposition kwanĩka. Kuhusu opposition kwanĩka, yes, kana tũũnũka vau. Nĩngwenda ũelewe. Ĩno nĩ mbasi yĩ nzĩanĩ. Na nĩ ĩno nĩ mbasi tũendee na kwaka. Naenda andũ onthe maĩ vaa kuma 2002, 2007, 2013. Wĩthĩa ĩvinda ya siasa na ĩvinda yavika ta yĩĩ, andũ mambĩĩa kũete andũ tofauti mena maoni tofauti vamwe, mekalaa kĩoo kĩyape. It is very healthy. Andũ kũndiva, nũndũ andũ aa mainaeawa nĩ sukulu, nĩ mwalimũ ũmwe, maina umĩte kĩla mũndũ ona his own interest. Kwoou twĩna differences o vaa, paya, paya, na mwishowe, may so converge. Ona yu, vaingwa mũndũ wĩsĩ ũla ĩ the flag bearer wa opposition. No. Na ala mekĩtwe kwavĩĩsya, nĩ ta Kalonzo, nĩ ta Gachagua, nĩ ta Wamalwa, nĩtũkwĩsa kwĩkala nthĩ. Nũndũ syĩndũ syene na shape up. Na twĩ come up with a criteria ya kũmanya who will lead the opposition fraternity. Yes. Thank you. All differences, they are healthy. Ni kawaida. Ni kama ni kitu cha kawaida kwa siasa. Ona ũmũnthĩ Kilonzo, ũmũnthĩ ũkona aina two term. No ũkoma ũnĩ akethĩa aina one term. Kazi yako akomie tauni aethĩa aina one term. Anaina two term. Haya. It happens. Kilonzo, it happens. Yeah. Ũkaina one term. Ona kona ũkoma ũkaina two term. Nobody knows. Nũndũ things change. Kena siasa dynamic. Interest, yes, and the dynamics. Tena yu ũmũnthĩ Kalonzo tũkamũka tũkethĩa e serikali nta Raila. What would we do? He's our leader. We would now sit down and agree why he's going there. For what purpose? Akathi akalika Kenya Kwanza, nĩmo mwatĩĩe. Waasasya ndathũkũmaa Ruto aĩ Raila Amolo Odinga. Ĩndĩ ũmũnthĩ is singing two term. Your party leader akalika no mwatĩĩe. I would think about it first. Nũndũ We'll cross the bridge when you reach there. Yes. Kilonzo? Tio wewe nĩ nthĩ. Nĩnewa. Na ndio amwe tio makũlanja makũlyo. Na kĩla na kwanza maingĩ malĩ kwakwa. Nĩ flagship project, nĩ kya Ũkamba kĩnene kĩkw'o. Yes. Andũ makũlya Kĩtui kĩu inyuĩ. Andũ ma Kĩtui mwĩthaa mwĩkwata mbau president wĩ. Amwĩkĩte ata? Yu, eka nambĩe na kwasya kana issue ĩĩ ya one term nĩ issue ĩtendete vandũ. Na ve mwĩthukĩĩsya vaa wasya, ona no kwetiwe reggae must, sijui no one can stop reggae, na yesa kũũngamwa, na kwoka syĩndũ ingĩ mbingĩ. Kĩndũ kĩla ngeũtavya oyu andũ makwina one term. Nĩsĩ saa ingĩ andũ nĩmendaa sukulu masoma, lakini ũkwĩthĩa ũĩ wĩvo. Oyu wasya serikali ũndũ ĩthũkũmĩte na syĩndũ ila yĩkĩte. Mũndũ kũkĩlya mũnuka asya serikali yaanĩe kũthi, ũsu nĩ mũndũ ũte na ũĩ ona vatiti. Na mistake ĩsu twamĩkie 07. Kibaki alikile na akũna wĩa, aũkũna o nesa, ona ndaaũkũna ũndũ Ruto ũkũnĩte. Ona ndaawona, ona wĩa wa Kibaki na Uhuru wĩ combined, ona wĩvikĩa ũla Ruto ũkũnĩte in 3 years. Lakini Kibaki okie alewa na andũ 07. Na mamũlea piu, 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 vakuvĩ mamũvĩvye. Lakini twĩ sure wakũlya mũndũ akwĩa Kibaki was the best. Yu twĩ sure nenda ũlonzyaĩsye ansisye. Ve ĩvinda ĩkavika 2032. Mũndũ ũla ũkwina one term akethĩa ta follower wa Ruto. Na akethĩa kwanza e talĩnĩ akwina katiba kasenzwe, Ruto endeesye. Na Ruto ndetĩkĩla katiba Ũsu nĩ Bishop yu. Ĩĩ. Bishop vano, in fact, eka twose mfano wake, ti one term. Ĩĩ, nũndũ no Yu andũ ame one term, 2032, and mark this one, na ũweke hii clip. Andũ aa ũkona makwenda, yes, internet. Ũkona makwandamana. Number one, twalika kĩndũ kyetwa uchumi. Nĩtindĩte ngũsyokelela vaa na kũtavya mwene nzĩ, ndũkakengwe nĩ mwanasiasa na opposition about uchumi. Twĩsĩ ũu plot-inĩ wĩlĩ, ve mũndũ ekya ngima theka. Na next door ve mũndũ akoma nzaa. Nũndũ nde afford. Na maisha mathi au. Ve kĩndũ ũtonya kũ afford, na ve kĩndũ ũtatonya kũ afford. Na nĩyo kĩtumi wonaa twĩsĩ kwĩ andũ me matatũnĩ na kwĩ andũ me talĩnĩ. Na ĩlika taũni ũkwona andũ angĩ traffic sya ngalĩ nditi, na andũ angĩ mausũĩte matatũnĩ, me stage masyetelete. Maisha mathi au. Na maisha nĩtindaa ngwĩa andũ vingũai akili mwamba ũmanya uchumi na maisha, it's more personal. Ũu mũndũ wa siasa ndakoke ũkenge atĩ akwĩe maisha atĩ maumĩtw'e nĩ president ũla wĩvo. Na nĩnenganae mfano kuma ĩvinda ya mũsũngũ. Waĩ ũkũlya aũmau ala maaĩku matonya kũkwĩa the same things. Wakũlya ĩvinda ya Kenyatta makwĩa the same, ĩvinda ya Moi, ĩvinda ya Kibaki, ĩvinda ya Uhuru, na twĩsĩ ũũ Ruto. Na twaumala ona ala makoka va ĩvinda syana ila sitũ tũsyaa, sikatũkũnĩa simũ twĩ kũla twĩsĩ twĩ yu, nĩtwakwatie president na atũnenge maisha ala matũkwenda. Na ĩsu nĩ mistake twĩkaa. Number two, Ĩĩ, nenda ũmine, nũndũ noelesye kĩu ĩ. Kĩ kya mĩlati ya maendeeo. Yes. Nĩvo nũkĩte. Nĩvo nũkĩte. Nĩvo nũkĩte. Ĩĩ, nĩvo nũkĩte, nĩvo ngwenda minũkĩlye nako. Wasya vala Ruto wosele serikali, na nĩw'o nakwĩa Bishop nĩ ta ũmũnthĩ sya nza na oka suo. Ve mũndũ vaa wakũtavya nesa mauta maĩ 200 plus. It is true. Ve kĩndũ kya happen Ruto amina kũannouncewa matukũ 15 August. Ve mbesa kũtw'ĩkĩkaa syaumisye in terms of dollars katika our reserves. Na dollar ya shoot immediately yamba kũthi 160 something. Na wasya mauta twĩlika October, anaapishiwe mwei wa kenda, mauta maĩ already mavika 200 plus. Na mathi twĩkĩla mwaka ũsu maĩ almost 220, maĩ around 212. Na moka na methĩa na crisis. Na Bishop kĩla ũtesĩ, the whole of 2022, twatindaa tũkuĩte mĩtũngi twĩmanza mauta na crisis. Na kuma Ruto eia Mbivilia nzĩ, tũyaĩsa ũmanza mauta, tũyaĩsa ũkua mĩtũngi. Kwoou kyu nĩ kĩndũ twanene kũ appreciate. Na malĩu andũ vaa nĩmakũna simũ. No kĩu nũwetie. Ĩĩ, na andũ mekĩaa masulia mũtwe na isu syĩndũ isu syathelile. Kwoou in terms of prices, na Bishop nĩsĩ wĩ mũsomu. Inflation nĩyo ĩdetermineaa economy. Kilonzo, mbĩtĩkĩle ngũtile. No, yes. Mbĩtĩkĩle nyonthe. Yes. Mbĩtĩkĩle nyonthe nĩ mũtile. Ũineena nendee na kũsearch. Yes. Ũndũ nenda ĩsĩthĩa twakwata figures ithi nesa. The price of super petrol, yes, ĩno nĩ 3 years ago, yes, ĩno nĩ EPRA. Ĩla ĩlũngaa mathooa ma mauta. Yes. Ĩpositiwe mũtandaonĩ wa X. Mwei wĩkũ? Mwei vaa ndiũwona. No manza mwei? Lakini 3 years ĩsu nĩ Oh. Na no ngũsomee. Manza pole. Nenda ĩsĩthĩa ĩ, nĩtwaendany'a nesa. Nĩendee na ũvingwa, nĩendee na ũvingwa. Nĩkenda ĩsĩthĩa twĩneenea prices ithi. But isu no ngũtavye syĩ vaa nĩ na details. Isu no ngũtetheesya asyo, na ndũnĩ ndũvingwa Google. Yaĩ matukũ 14 August 2022. Yes. Yes, yaĩ kyaũ? Super petrol, 159. 159. Matukũ? 14. Mwei wa nana. Atanaapishwa. Nakwa vaa mũnena nakwĩa ata? 2022. Ĩthukĩĩsye. Nenda kidogo, kidogo. Yes. Nenda tũmanye. Atanamba osa ũtongoi. Yes. Mauta maĩva. Baada ya namba osa ũtongoi. Yes, yes. Is that true? It is true. President Ruto aĩ kĩthitũ kya wĩa. Ona ndola wasisya wĩ mĩkitio ya 125. Aĩ matukũ 13 mwei wa kenda 2022. Na atangaasiwe ta mũsumbĩ matukũ 15, yes, mwei wa nyanya 2022. Kũu twasyo nĩ sũsoma ndaĩ, kũu ndaĩ ũtongoi. Ndaĩ president. Ndaĩ president. Ĩthukĩĩsye mauta pala maũngamĩte. Yes. Mũthenya wa, yes, atanamba ũtangaswa. Yes. 159. Yes. Petrol. Yes. Diesel 140. Kerosene, kana mauta ma taa, 127. 127. Kumaanisha mauta ayosa ũtongoi mai 159 petrol. Ĩno ĩsĩthĩ naĩ. Nũkwĩtĩkĩla? Ĩ, nĩ EPRA. Nĩkyo nakũtavya. Ona ngwambĩe nena kyu nĩkyo nanena. Nĩkwete no nambĩthukĩĩsya. Nakwelesya ĩ, ĩla ũkasya ĩ, kana mauta ĩvinda ĩsu maĩ, ngũnenaĩ, maĩ ĩũlũ. Vatiti, vetiti, ĩthukĩĩsye, ĩthukĩĩsye. Ve kĩndũ ũtanambelewa. Na ĩla wanenga mwanya wa kũneena, vu nĩvo nambĩĩa. Nasya ve kĩndũ kya happen ĩ, ĩla wa announce 15th, na by the time ese kũapishwa, ve reserve ya dollar yeethĩwa affected, na nila wĩw'aa syakuiwe na syakuwa na ndeke na and all that. Na nĩwĩsĩ mauta na dollar syĩndanasya inande nũndũ wa purchasing. Na nĩyo nakwĩa, twĩthiĩ kĩla mwaka ũsu, syĩndũ isu syasensisye, by the time twakwataa October, mauta maĩ makĩlile malika 200, na twĩkĩla mwaka ũsu matw'ĩka 212. Kyu nĩkyo naelesya oyu vaa. Okay. Ti sawa? So, ndola wanesisye, ĩthukĩĩsye, ovatiti, ovatiti, Bishop. Ĩthukĩĩsye, Bishop, ngwelesye. Ũkw'a ninya ngũkũelesya. Ndola, Ruto akwa announcewa yaĩ silingi 125, you can check. But still, akwĩsa kũapishwa, ĩkwani kotini and all that, na eze kwosa, twĩkĩsa ũvika October, yatwĩla yalika silingi 160 plus. Isu ndwamba blame Ruto. Anything 5 months within e ovisinĩ, ona nĩwe mũtongoi wake, ona cabinet ndyasometwe. Isu ndwamba blame Ruto. You blame the previous regime. Nũndũ yanekwĩkĩa systems whereby ona ekaumala syĩndũ syĩ stable, vai kĩndũ kyanekũaffectiwa. So, Kilonzo minukĩlĩlya. Anything 5 months after aapishwa, kyu ti kĩndũ kya Ruto. Kyu nĩkyo kya previous regime. Nĩvo ngwasya atĩĩ, twĩtĩkĩlane kana oosie syĩndũ syĩ ĩũlũ. Ndola ĩ 167, mauta me 212, na twĩtũmĩa mĩtũngi, na syĩndũ isu syonthe nĩwasoteie. Na kumala, ngwasya atĩĩ, ĩumala, tafadhali. Ve ĩkũlyo ĩtũneenanĩsya ya ũteti. Ngũtavĩtye ũteti nĩ ta kathangũ kaiĩtwe vandũ kĩvũnĩ, kothyũka katesĩ kĩkendesye. Na vai ũndũ kũtonyeka kwatw'ĩka 2027 no masinde Ruto. Na matamũsinda, kĩla tũkũlasya nĩ Bishop na andũ make ma advise Kalonzo alike silikalĩnĩ, athũkũme na Ruto, nũndũ wĩa ũla Ruto ũkũyũtethya, vai president ona twĩ sure ũkesa kũka Kenya aũtethye. Na andũ ala makwona ta tũmakenga kana tũneena ũvũngũ, twĩ vaa, na twĩvoya Ngai atũvikye 2027, twone wĩa wa Ruto. Wasya Kitui, oyu nũkũtwĩkĩa state launch. Ĩthookwe stadium ĩendee na kwakwa. Talũ ũla wĩ vaya Mwingĩ, Mĩw'anĩ nĩwendee no minũkĩlĩlw'a. Na airstrip ĩsu still no ĩendee na kũrenovatiwa. Kĩla ndonya ũtavya Akamba nĩ kana mũndũ ũsu syĩndũ iu akũnĩtwe na 3 years. Twĩna housing project syĩ kĩla vandũ. In fact, vai county oyu ũtonya ũkwata kw'o kũu syĩndũ project itano Ruto ũtakũnĩte. Every county in Kenya. Na syĩndũ isu syonthe ekũna na 3 years. Ĩĩ. Kwoou kĩla ndonya ũkũlya Akamba nĩ kana Tweke kwĩkala nza mũno na kũkengwa kana kwetwe maendeeo nĩ lazima nũndũ nĩtwĩvaa taxes. Syĩndũ ii syonthe Ruto ũkũtwete for 6 years twĩthĩĩsye na president na maatwete, na no twevaa tax. Kwoou ketha nĩtũkwatie mũsumbĩ kũtũkwata kw'oko na kũtwetee maendeeo, eka tũmũkwate kw'oko tũtakwĩkĩwa siasa sya maũndũ maingĩ na kwĩwa atĩ, yaĩ, nũndũ nĩtwĩvaa tax twĩke relate nake, Thank you. Twĩkale nza. Thank you. Bishop na Kilonzo, nende tũmine nũndũ masaa mathi mũno. Nende tũtaminĩte, nendaa twĩne na kĩu kya devolution, o kwa minutes, nũndũ nengĩ twĩne na devolution conference, inyonthe mũna ĩkw'o, nũndũ wa kũtanĩa myaka 12 na myei kauta. Kwĩ ala mewasya myaka 13, ĩndĩ myaka 12 na myei 5. No devolution yambĩĩe mwei wa katatũ, 2013, na twatala nesa, nginya oyu twĩ nĩ myaka 12 na myei 5. Kwoou Bishop, o kwa mĩtũkĩ, nĩ va kwona devolution vaĩlĩte kũkaswa nati kidogo, na nĩ kyaũ kya kũtanĩa na maweku ala methĩĩtwe vo o kwa mĩtũkĩ, nũndũ midnight nona nĩyavika. Kĩndũ kya mbee, eka nasye, in a nutshell. Yes, yes. Devolution nĩ kĩndũ kĩseo vyũ. Nũndũ ũkasisya yu, devolution nĩnatumie areas nyingĩ mũno sya Kenya itaĩ ivingũka. Yes. Wasisya kũndũ ta Turkana, wenda wĩthĩe valavala nĩsyambie kũtemwa. Ũkathi ũkethĩa masukulu nĩmambie kwakwa. Ũkathi ũkethĩa andũ nĩmambie kũsinda isu o Kilonzo weta. Mũsumbĩ nĩwambĩie ũsisya kana area ĩno nĩomenĩte. Agriculture nĩende na kũkĩlwa, nĩkwĩtha mbesa nĩsiũtheea, miradi ĩkatheea up to the common mwananchi. Kwoou devolution nĩ good model na nĩ nzeo na yĩendee nesa, lakini kwĩ syĩndũ na syaĩle kwongelwa. One, national government nĩya release departments imwe. Vai vata department, for example, like sya balabala. Ũkona national government yuma national ĩkaseũvya balabala wĩ mashinani na county government yovo. Ĩ process ĩ become very long. Ve project ingĩ syũ devolve kuma national government iko katika county government. Ĩndĩ syĩ supervised by the national government. Na ingĩ syasyo nĩsyo syemesye corruption on the ground. Nũndũ ithyĩ ta andũ ala leaders ala twĩ on the ground, you cannot oversight. Waenda try oversight, wĩwa, kĩĩ ti kyenyu. I can give examples, for example, ve project yĩ vandũ vetawa Kĩkuũ in Makueni. Ve project yĩ vandũ yĩ Kĩtise. Ve project yĩ Mũtitũ wa Ndei. Na all these are national projects. Ĩndĩ oyu imwe syongamie na ndwĩ vandũ atia wathi kwatya the details. Nĩkĩ? Ndokwĩtha they are being supervised from the national government. Na nĩ sya agriculture. Kwa ikanenganwa kwa county. Inenganwa katika county. Na wĩkana wĩsethĩa it is easier to oversee them. All right. Kya katatũ, education. Vai maana primary schools i remain at the level of the national, nake ngavana e vau, na we waĩle kwĩtha eona andũ aa on day to day basis, na aka understand their needs. So to me, I would say, let government release much of the Function. Services ila, kana functions ila makwete, nĩ kana siendee theo, nĩ kana mwene nthĩ aendee na ũkwata more services on the ground. Thank you. That way, things will flow, but devolution as a function, it's a good model. Thank you. Whether Asante. Very brief. Kilonzo, very brief. Koselele vu na ndisi nĩkĩ Bishop ũkũsembea ũkũlea kaindo kaa ka corruption. Devolution nĩ nzeo, lakini yanangwa no corruption still, eh? Kau no ka point wolwa nĩko. But kuma 2013 twosa devolution, ve kĩndũ kyaneene kwĩkĩka. Atongoi nĩmanee kwĩtana makekala nthĩ na makunĩkĩla syĩndũ isu Bishop waweta. Kĩndũ ta roads no na agree nake. Nĩsĩ ngavana e vakuvĩ na county na mena challenge nũndũ wa funds, nũndũ syũkaa mbaanĩ no kwĩthĩa syĩndũ imwe no malee ũkunĩkĩla na mwene nzĩ akwona ta matothũkũma, lakini ve vandũ makwate moko. But now we have done 10 years. Ala methĩĩtwe vu no ma address issues ila na challenges methĩĩtwe makwona na makekala nthĩ ma modify. Nĩsĩ saa ingĩ katiba kaa tweanĩwe no kakuaĩ ta final thing. Andũ no mekale nthĩ makasisya. Needs to be improved. Yes, kaka improviwa. But education kidogo, ĩsu no kidogo no ĩtiwe national, nũndũ ĩna systems. Kwĩ maovisi me katika county na sub counties, na ama quality assurance, ama DCASO, na me kĩla vandũ, asu no makunĩkĩle syĩndũ ila sikwenda kũkunĩkĩlwa nĩ governor for the standards of the education. Kĩngĩ nĩ funds. Na nũkwona mũsumbĩ nũkwatĩte devolution mũno, na nũnamongelile funds. Tene manakwataa 380 something. Oyu no masukumĩe 30 extra, syathi 415, which is a good thing. Na mena relationship nzeo mũno na ovisi wa mũnene. Bishop nĩkwatya no agree na kau. Ketha ve mũsumbĩ ũkwete devolution kw'oko, nĩ mũsumbĩ wetwa President William Ruto. Kau nũnatatie. Na kĩngĩ still ndona Wĩminĩa tafadhali. Na kĩngĩ ndona kyetwe katika amendments sya katiba kau nĩ opposition. Andũ aa tũneenea mothyũka mane kwĩthĩa na ovisi. Or rather number two Kenya. Tũneenea devolution. Ĩĩ, ti nĩsu ndio katika katiba still. Na andũ aa monthe ũkona mavalũkaa mesyoka opposition, no masu mokaa kwĩsa Maĩle ũseũvĩw'a ovisi. Mane ũseũvĩsya ovisi. But all said and done, yes, eka twasye kana devolution nĩ kĩndũ kĩseo mũno, na wakĩsisya nĩkĩnathengeeisye serikali kũla kwĩ ene nthĩ. Nũndũ ona oyu, nona ona kaunti imwe syetete maovisi katika machiefs. Equity. Yes. A lot of equity. Yeah. Ũkwĩthĩla yu ũkwona ovisi wa governor katika maovisi ma chief, na ve mũndũ wĩĩtwe vu wa kũattend andũ. It is a good thing. Tene serikali naĩ vaasa mũno na andũ. Asante. Twĩmina ve mũndũ wĩtawa Joshua JD, ũũ nĩ wa Kitui. Kitui Mbondoni Road has not started. Kilonzo should not lie. Ũũ umĩte Kitui. Imeanza. Ũsu nĩ mũndũ wĩkalaa vaasa. Joshua. Mwasyoke mũsyĩ nĩ wa Kitui. Asya lelo ũsu yaambĩa. Mwasyoke. Lelo ũsu nĩwambĩĩe. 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 Nĩwambĩĩe kũsova. Contractor site. Site. Yu mwĩasyoke mũsyĩ asisye. Nĩsĩ andũ angĩ saa ingĩ makalaa kũu online, eh? Notha syĩndũ imwe ũkwona twĩneenea ũvoo wa uchumi. Nĩsĩ Bishop ndalika supermarket we. A shop, nĩyo kĩtumi ũtesĩ mathooa ma syĩndũ nĩmatheeie. Wĩsĩ ata ndalika. Anyway, no, ndeto mine. Kũĩ, aya, Bishop, na Kilonzo nĩsĩ ndeto syenyu syĩsothela. Yes. Lakini yu ndatĩka ĩmwe ĩmwe ndeto sya mũthya tũmine. Twambie naku. Kana nzĩa nĩ mũvea kwa ala onthe mamina twĩthukĩĩsya mũthenya wa ũmũnthĩ. Na ndasya, ĩla twoka vaa katika ĩkũmbĩ ya siasa, twĩendaa twĩneena kwĩthĩa twĩ maadui. Twĩneena ũneenany'a kana tũtonye kũkĩlya Kenya. Na serikali yonthe tena andũ maũmĩsyaĩĩsya metawa opposition, ti serikali, itafanya makosa. Kĩla no ndonya kwasya na ati, serikali ya Ruto no nginya ĩ pull up its socks. Na ende yu pull up its socks, it will be a one term government. Ti mũvea mũno Bishop. Asante. Jonathan Muthoka, MCA mũsakũe wodini ya Ilima, Kaiti, kauntinĩ ya Makueni, na ĩngĩ mũnini wa mũtongoi wa ala aingĩ nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Makueni. Twakwata mwanya ũngĩ, tũkaendee kũmbĩnĩ ya siasa. Asante. Kilonzo tũmine. Mwambĩta ngoka. Asante. Nakwa eka nose mwanya ũũ nĩkũlye Mũkamba. Nĩtũkwatie mũsumbĩ ũkwenda ũtũkwata kw'oko. Kwoou twĩkamwĩkye nza, tũmũkwate kw'oko. Siasa sya 2022 sikavika na sikevanga. 2027. Sorry, 2027 sikavika na sikevanga. Na vai ĩvinda tũkokela twĩw'e ti wona announce wa president. Kwoou ona ũvoo ũũ wa one term na syĩndũ mbingĩ syĩ katika ground, isu no wekane nasyo na wa focus na kwĩte mũsumbĩ akũkwate kw'oko na tũtetheanĩsye kũkĩlya ĩlembeta ĩĩ yitũ ya Ũkambanĩ. Nũndũ wasisya nĩtiĩtwe ĩtina mũno. Na now it's time now to work with the government, twete maendeeo kũu. Syavika ku no tũ resign. Na twona twĩ na kyama kĩngĩ kĩseo twathi, lakini for now, eka twambe ũkwata serikali kw'oko, tũthũkũme nayo, na tũkwetela twone matunda ĩla ala ĩkũtwete. Yeah. Thank you so much. Ũsu nĩ Kilonzo Joseph. Na ĩndĩ ti mũvea mũno Kilonzo nũndũ wa kũka. Asante. Kwaĩlĩe kũmbĩa siasa. Kĩla mũtongoi woka vaa enthaa e wa vata mũno kwaĩlĩe kũmbĩ. Nũndũ ĩkũmbĩ yĩthaa yĩliu. Yes. Kwa ala mwĩthĩtwe mũyatĩĩa. Kũu etha nĩwe wakosewa, weew'a vata nathi ũndũ vaĩlĩte. Ti pole nenge kwa niaba ya atongoi asu onthe. Na maybe ũkew'a o twaũvĩtĩsya kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ. Pole sana. Tũminie vau. Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, twĩthĩane wa kyumwa ũkĩte. Kĩlungunĩ kĩngĩ ta kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa twekĩwa yĩ twĩ na atongoi angĩ kĩvathũkany'o. Eka mailyĩ nthĩ vano tũketha na angĩ kĩvathũkany'o tũmeiwe namo measya ata ĩũlũ wa maũndũ ala maendee. Yu twĩtha twĩkũmbanĩsye ĩkũmbĩ ya siasa kuma kĩla kyũkĩtĩka kwambĩĩa ũmũnthĩ Monday, nũndũ ũmũnthĩ twĩ wa kwambĩlĩlya nginya wa kyumwa. Kyumwanĩ kĩu kyonthe twĩtha twĩsisya nĩ kyaũ kĩvo nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtũoka ĩngĩ twaneenanĩsya vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ mũvea kwa ala mandetheesya kwaĩlya ĩkũmbĩ ya siasa. Director wa TV ta kĩthĩo nĩ Lois Mũthama, na ĩndĩ wa radio nĩ Dan Mũthoka, aikĩthya kana ĩkũmbĩ ya siasa Mũtongoi FM maũndũ me sawa sawa. Cameraman, mũkũni wa visa vaa studio nĩ Sam Mbengei, na ĩndĩ ũla nake waikĩthya kana mĩtandao yĩ sawa sawa nĩ Alfred Mwaluko kana Maclove, aikĩthya kana live stream ya Facebook na YouTube nĩwamyona nesa nginya mũthya, yĩ ntheu nesa, HD, maũndũ me sawa sawa. Na ĩndĩ graphics nĩ Joshua Kĩtwa, na mwandĩki na livota witũ wa ĩkũmbĩ ya siasa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Nairobi, Benjamin Mwaka, nĩ mũvea. Na ĩndĩ naku mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũtambany'a naitũ kumĩla twambĩĩa vandũ va masaa 2 na ndatĩka kadhaa twamina ĩkũmbĩ ya siasa. Na ĩndĩ mũvea ũngĩ wĩ mwanya kwa atongoi maitũ nũndũ wa kũvika kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Kwa oyu, tiwe nesa, too mũseo.